Satana bwino ndipo tikulandireni pano pa Zodiac. Zikomo kwambiri a chance. Komanso tindi Peter Jegwa amene ndi mtolankhani komanso amatsatira ndithu bwino nkhani zosiyana-siyana zochitika kuno kwathu Malawi. Tikulandireni ndi manja awiri. Zikomo kwambiri chance. Msonkhano wa PP tizingotero ndithu chidule chake ukhala ukuyamba masana ano tikuyembekeza ndithu kuti amene anali president wa dziko lino komanso amene ali mtsogoleri wa chipanichi a Joyce Banda akhala akutsegulira msonkhano umene ku Crossroads Hotel. Poyambira penipeni tiyembekezere zotani yamikani ku msonkhano umene wa PP. Ku msonkhano umene ndikuona ngati tiyembekezere kuti kukhala ndithu zochitika zooneka kuti mwina chipanichi chikutsogola chikupita patsogolo pa nkhani ya democracy. Tikaunika anthu amene aonetsa chidwi kuti akukapikisana kumeneko taona kuti akuchokera madera osiyana-siyana. Chifukwa tikalingalira umwina kuoyamba kuona kumbuyoko PP ndi chipani chokuti chilibe ku dera limene tinganene kuti iyayi PP dera lake linene ndili. Chimaoneka kuti anthu amachokera mbali zosiyana-siyana. Tikaonikanso olo aphungu amene ali nyumba ya malamulo amene anawina pa mati chani ndi flag ya chipani cha PP anachokera kusiyana-siyana. Ndichosiyanabe ndi zipani zimene timazidziwa zikulu zinazi. Ndikuona ngati kukhala ndithu zosangalatsa kumeneku kuti tiona kupita patsogolo kwa democracy mu chipanichi kuti anthu mmene atapikisirani sindikukhulupirira kuti kumene kuku kungakhalizi wawo ape mipando ikuluikulu mmene anthu akupikisirana ndithu. Mutu wa msonkhano umenewu pa Chingereza kuti restoring the hope building a brighter future. Mwina chichawa chake nkumanena ndithu kuti kubwezeretsa chiyembekezo pomwe tikupita ndithu kutsogolo ndipo mwina ali kutsogolo ake likuyenera kukhala lowala basi. Peter, mutu umenewu ausankha nchifukwa chani ausankha kuti ukhale umene akhale ndithu akukambirana masiku awiri amene wakuyambira lero komanso mawa? Ndiye kuti mkuona kwawo iwo wa APP mutu kusonyezera ngati kuti pali zimene akuona kuti sizikuyenda bwino. Komanso mutu kusonyezera kuti mkuona kwawo ilipo nthawi imene zinkayenda bwino. Chifukwa ukamba za kubwezeretsa. Ndio nthawi inake akuona kuti zinali bwino, aona ngati kuti mwina sizili bwino, ndiye atibweretsera mutu umene iwo aonena kuti cholinga cha msonkhano waukulu ndi kubwezeretsa chiyembekezo komanso kutengera Malawi kutsogolo lowala. Zimenezo ndimene iwo PP akuzionera. Ndikukhulupirira kuti mukamba kuchokera kwa azipani zina mwina nawonso akhala ndi maganizo mwina osiyana. Koma inoyo ndi nthawi yawo. Padzana MCP anali nawo wawo msonkhano, kenako DPP apanga wawo msonkhano. Iyi ndi nthawi ya iwo wa APP kuti amange chipani chawo pokonzekera chisankho chofunika kwambiri chimene chikhale nacho chaka chamawa. Ndikuona pa nkhani ya delegates amene aitana kapena titi nthumwi zimene zaitanidwa ku msonkhano umenewu. Tikaona anzathu amene achita convention MCP komanso DPP delegates analo ochuluka kwambiri. Koma APP ali ndi delegates 1100. Zotanthauzanji zimenezi? Nchipani chaching'ono kwambiri chipanichi? Yamikani. Ineyo kuona kwanga chipanichi si chaching'ono. Delegates 1100 siwochepa. Tikatengera ndi mmene ndale zimayendera ku Malawi kuno. Tingopereka chitsanzo cha chipani cha MCP. Delegates ankanena kuti kuli 1700. Koma tidamva ndithu kuti adapitirira pamenepo. Komabe namba limene tidapatsidwa inali 1700. Ndiye tikaona PP akuti 1100. Tikangoyerekeza kuti onse abwera chipanichi si chaching'ono. Komanso tikatengera mbuyo mukuti chipanichi chidalamulirako bomali. Ndi kutengeranso ndi nthumwi zimene ali nazo ngati ku nyumba ya malamulo.
tikuona kuti be chipanichi sichaching'ono, madelegates wa ndithu ndi ambiri, ndi kuyerekezanso ndi kumene achokera akuoneka kuti anthu ato ntchito ayigwira yotenga madelegates ndithu. Peter, kuti 1100 saichepetse ya ndi anthu mwezi ochuluka kwa basi zimene zikukapita zabwera ku msonkhano umene wayambe masana. Kukula kapena kuchepa kwa chipani nthawi zambiri timazidziwa anthu akaponya mavoti chifukwa anthu amalankhula ndi mmaona kuti akudi chipani chini champhamvu chonchi kapena ichi nchofokerapo. Tikatengera chisankho cha dziko chimene chinachitika cha aphungu ku nyumba ya malamulo kumbuyoko, pa zipani za zimene tinazo kuno ku Malawi, zipani zimene zinakwanitsa kupeza mipando ya aphungu zinalipo 6. Zipani zimene zinapikisana nawo zinali zochuluka, zimapitirira 20, koma zimene zinakwanitsa kupeza aphungu ku nyumba ya malamulo zinalipo 6. Chipani cha PP chinali chimodzi mwa zipani zimenezo. Pa zipani 6 zimenezo, chimene chinayenda aphungu mukatengano kuti chimene chinayenda aphungu ambiri kwambiri, number 1, number 2, number 3, number 4 mpaka na number 6, chipani cha PP chinali pa number 4. Pambuyo pa tsogolo amene apeza aphungu ambiri kuposa zipani zina zonse anali DPP, kenako kubwera MCP, kenako kubwera IUDF, pambuyo pake panabwera chipani cha PP. So zimenezi ndi zimene mwina tingagwiritse ntchito kutilozera kukula kapena kuchepa kwa chipani. Ndi chipani chimene mumbiri kuyambira nthawi imene chinakhazikitsidwa, chipani chinakhazikitsidwa mchaka cha 2011, chachita nawo masankho a aphungu kawiri. Pa masankho onse amene chachita nawo chakwaniritsa kukhala ndi aphungu ku nyumba ya malamulo. That is a positive on the part of PP. Kumbali ina, pa masankho awiri amene achitikawa, masankho oyamba mu 2014 chinapeza aphungu ochuluka kuposa masankho amene anachitika mu 2019. Mu 2014 chinapititsa ku nyumba ya malamulo aphungu 26. Mu 2019 chinapititsa ku nyumba ya malamulo aphungu 5. Zimene zonso ndi zina akuti statistically tikaona manambala zimene zikuoneka ndi zimenezi zoti zitipangitse kupanga chiganizo kuti kodi ndi chaching'ono kapena ndi chachikulu. Ndi zilipo zimene mungaone pofuna kuchiona ngati chachikulu, komanso zimene mungaone mukafuna kuti muchiyangane ngati chipani chaching'ono. Pali nkhani zambiri ko basi zokhuza chipani chimene cha PP zimene mwina sitingakwanise kuti tilankhule pano, mwina isanakwane thuko nthawi imene president akale a dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha PP akuyembekeza kuti afike ku Crossroads Hotel. Kwa pali nkhani ziwiri zimene muona ndithu ndipofunika kuti tikambirane masana. Nkhani yoyamba ndi nkhani yokhuza ndithu chipanichi makamaka kutuluka kwa chipanichi mu alliance ya tonse. Pali chinthu choyambirira chenicheni chimene ndinayi ndimwayiona program ya masanano ikuonetsa ndithu kuti pakadali pano chipani cha PP chili ndi acting secretary general amene ndithu akuonetsa ndithu kuti mwina alowa malo mwa Ibrahim Matola amene akhala ndithu pa mpando umenewu kwa nthawi yayitali. Tiyembekezere kuti Amatola atha kupezeka ku Crossroads Hotel masana. Ndi chimodzi mwa zinthu zimene ine ndichidi kuti ndione kumeneku amene atabwere ndani. Iwo amene ali ndi mipando monga Amatola ndi nduna mu boma lilipoli, kodi abwera? Palinso anthu ena oti si nduna koma APP ali ndi maudindo ena mu PP. Mu PP mo ndi maudindo nthu akuluakulu. Ndichidi kwambiri kuti ndione kuti amene abwera. Nkhani ya mgwirizano alliance ndi nkhani imene mwina Amalawi ayimva mopyoleza, ima kambidwa mobwereza. Koma chodziwika chimene mwina sitinga tsutsane kwambiri nchonena kuti zimaoneka kuti mgwirizano mwina suna pangidwe mene umaena kupangidwira, or at least suna fotokozedwe kwa anthu bwinobwino kuti mgwirizano ukwenikweni zolinga zake ndi ziti, ufuna ukwanirise chani, ukhoza kuthetsedwa bwanji. Zimenezo zikuoneka kuti amene ankazidziwa mwina ndi anthu ochepa osakhala Amalawi onse amene zipanizi zimanena kuti zimatumikira. Pali
nkhani yoti amatola anthu ankanena ndithu sikuti ndizobisa yayi zidachitika zimenezi kuti PP atuluka mu Tonse Alliance anthu amati amatola akuyenera ndithu kuti atuluke mu cabinet koma sanatuluke yayi mikani mpaka na lero zimenezi kusonyeza kuti athawupirirabe kukhala membala wa chipani chimene cha PP. Tikaona tione kumalamulo achipani cha PP safotokozera kwenikweni kuti kodi munthu akakhala membala akuyenera kupanga zotani kapena kuchita zotani kapena kukhala ndi udindo wanji pena paliponse. Komanso mmene anafotokozera anzanga ajegwa kuti pa mgwirizano ankaudziwa ndi anthu ochepa akanakhala kuti mwina kuchipaniko adali omasuka nkuuzana kuti pa mgwirizano munthu chifukwa mgwirizano nanga si umatsogozedwa ndi chipani chinachi MCP kuti kodi mu indekesi yokuti ife ngatapepi tatuluka mgwirizano amene angakhale kuti anasankhidwa kugwira nawo ntchito zaboma adzakhalamo obe akugwira ntchito zaboma chifukwa chimodzinso mwina think chimene tikumaona kuti chikumativuta kwambiri ndi chosiyanitsa kuti kodi ntchito zaboma ifa ntchito zaboma ndi ntchito zachipani zikuyambira pati zikuthera pati imeneyo ndi vuto limene takhala tikuliona ifa inutu achance mawaso atha kukusankhani kuti kukhala so nduna iti nde mutakhala kuti ndinu nduna zikutanthauza kuti automatically mwapita kwa MCP ife sitikudziwa kuti chipani chanu ndi chani komano mmene zilili kuti amatola akadaseva ngati cabinet minister mwina akuseva ngati just Malawi yina aliyese mmene ndili ine mmene mulili inu nde pamene popo kuti mgwirizano ukanakhala kuti unabwera poyera kuti ifeyo tagwirizana ise amene atasankhidwe kugwira ntchito zaboma under this utsogoleri uwu titakhala kuti talekana takanukana nawonso akwenera kukanuka pamenepo palibe kufotokoza kwenikweni nde mwina tizingoona kuti posankha acting secretary general zikutanthauza chani zimenezi. chifukwa kuti sanafotokoze ineyo zoti kwasankhidwa wogwirizira pa mpando wamkulu kwa mlembi wamkulu ku chipani cha PP ndazidziwa nthawi ya convention yomwe dzana masuku ambuyo mwine zoti kuli wogwirizira sindimadziwa ndimangoti mlembi wamkulu nda Ibrahim Matola ndife kuti ngakhale kusankhidwa kwa mlembi wamkulu sananene kuti asankhidwa chifukwa chani zikusiya kuti anthu azingonena kuti mwina anthu chikhoza kukhala chifukwa chokuti amatola adakali mu cabinet koma monga mena ufotokozera yamikani kukhala mu cabinet tisatenge kuti ndizofanana ndi kukhala mu chipani cha Malawi Congress. Mu cabinet ukhoza kukhalamo ngakhale utakhala kuti suli mu chipani china chilichonse akati tikamakamba za boma ndigwizane kwathunthu ndi amikani kuti kuno ku Malawi zimativuta kusiyanitsa kuti ili ndi boma ichi ndi chipani ndiye amatola ndi nduna mboma amatola sa chipani cha Malawi Congress yayi at least tisatengere poti chifukwa kuti ali ndi mpando wa unduna koma zimene ku Malawi kuno zimachitika kwambiri kuti anthu akalowa cabinet nthawi zambiri so amakasintha ndikulo wa chipani chinacho zoona tikhoza kupeza zitsanzo zambiri za anthu amene anapanga zimenezi tikhoza kupeza zitsanzo zina za amene sana pangi choncho so zikadakhala sitikudziwanso kuti panopo tikupanga speculate tikungoganiza kuti amwina kapena sitikudziwa kuti kulowa mu cabinet kuti akhale nduna analowa chifukwa kuti ndi APP tikungoganiza kuti mwina chimene analowera ndimechi chifukwa kuti mukanakhala kuti analowa chifukwa kuti ndi APP bwezi tiku migwirizano ina amene imapangidwira bwezi akunena kuti tikamasankha cabinet ino APP mutipatsa mayina mwakuti ndio topereka mayina owasankha anthu kuti apite mu cabinet akanakhala mtsogoleri wachani wa APP sitikudziwa ngati mtsogoleri wa APP ndi amene adawasankha amatola kuti ife tatumiza inu kuti mukatumikire mboma chifukwa kuti zimenezo sizidabwere poyera kuti ife tidziwe kuti mgwirizano udanena kuti zizachitika motero jama panga ku South Africa kuti anthu athu ndi awa yes
tikamapanga kabineti mmene anthu avoterana si amawerenga kuti ma MP awo alipo mwakuti awo alipo mwakuti president akhala wati wa amene ali ndi amene ali ndi kwambiri amene atsogolawo nde mwina ifeso chachikulu ndi chakuti akanakhala kuti anabwera poyera kuti mgwirizano wathu bargaining powers mmatero kuti mphamvu zathu kuti ifeyo ngatapipita lo ana mugwirizano uwu kumgwirizano umenewu chimene tikuyenera kupezako ndi izizi koma nanga sitimazidziwa kuti mugwirizano munali chani nde sirikudziwa matola anasankhidwa chifukwa kuti president zidawakomera adaona ntchito zawo adaona kuti atha kuwathandiza kapena adaperekedwa ndi chipani cha PP mpofunikiranso chance kuunikira ponena kuti zimene zimaonekera kwambiri ndi maudindo ngati kukhala nduna koma pali maudindo ena amene oti amasankha tiyekeze ndi president kupereka maudindo oti si mu cabinet yayi kwa anthu amene achokera mwina zipani zosiyana-siyana anthu samayang'ana kuti ku chipani cha PP uku tikudziwa kuti ndiyesa Roy Kachale ali ndi udindo osankhidwa ndi president kukakhala kukatumikira ku ofesi ya ukazembe zimenezo anthu samaziyang'ana ndetu kunena kuti fighting mgwirizano watha osakhala mu cabinet okhawa yayi koma ngakhalenso ena amaudindo ena tikufuna kuti achokeko zimenezi zimayena ndithu komanso ngati chiganizo cha chipani kumeki paja board chani commission yes ma commissioners ndochokera ko amachokera zipani zosiyana-siyana chifukwa kugwira ntchito ya dziko koma chofunikira kwambiri ku chipani cha PP ndi zipani zina zonse ndi kudziwitsa anthu zimene ziganizo zimene chipanicho chapanga komanso zimene zapangitsa kuti apange ziganizozo mwachitsanzo taganiza kuti pa mpando wa mlembi wamkulu wa chipani asakhalenso a Ibrahim Matola akhale awa pa zifukwa izi ndikuti dziko likhala likudziwa sipakhalanso anthu kupita mu studio mpaka kayikira kuti akapena chikhozo kaya chifukwa chakuti kapena chikhozo kaya chifukwa chakuti chibwino ndikufati ipereke kwanza ku Crossroads Hotel kuti ati fotokozere mmene zilili kumeneko koma tisanapite ku Crossroads Hotel funso lomaliza kwambiri kwa ayamikani komanso Peter mmene tikuoneramo chipani cha PP chinatuluka mu Tonse Alliance kupita kutsogolo kuno chisankho cha chaka chamawa chipita chokha chimenechi ndi chimodzi chimene tikuyembekezera kumva mwina akamati yankhula mtsogoleri wa chipanicho amene ali mtsogoleri wakale wa dziko lino kuti iwo akoza zotani ngati chipani nde ati masula kuti apita okha kapena alowa mugwirizano koma ifeyo tingoyembekeza kuti ngati ataganize atalingalire ifa kunena zoona mmene Malawi yalili pakali panopa chipani chopita chokha chikhale ndi dzithutu zenizeni kuti ifeyo tikupita ditokha kuku koma tikuona kuti migwirizano ndi mmene malamulo athu adakhalira muja ikhalapo komano ngati apipiyo ngati akuganizanso kuti apita ku mgwirizano wina uliwonse timveso mmene atakonzere mmene adatululire ku convention yawe kuti mgwirizano mmene angapangewo akufunako zotani fati kaunika mgwirizano athautu khangati zipanizi ngakhala anatibisira kuti sitinaone zolinga zenezene zimaoneka ngati cholinga chenicheni chinacho ngoti bora tichotsalipowa mwina kwinaku adzikhala ndi mgwirizano kuti aliyense ngati Malawi atha kudziwa zoti mgwirizano ndi komanso mamembalaso awo eni amene amadziwa zokuti ife ndife mamembala a PP azidziwa zokuti mugwirizano umene tikulowawo ndi otani china chimene chingakhale cholozera pa nkhani ya mgwirizano kapena suchitika ndikukumbuka chipani cha DPP nthawi imene chinali ndi msonkhano wake waukulu chinayitana zipani zina kuti akangoonerera mwambo wotsegulira mukamayitana zipani zina mwina mmayang'ana kuti amene tingakhaleko ndi ubale nawo ndi chinanso chimene tingaone kukuku tiona kuti amene ngati ayitana zipani zina zitilozera kuti kaganizidwe ka utsogoleri wa mu PP akuona kuti amene angachita nawo ubale ndi ati ndi zimenezi tikhale tikuyang'anitsitsa
ku crossroads kumeneku akamapanga msonkhano wawo kuti ndazipani zinazita amene abwera kuzakhala nawo limodzi. zomwe kwambiri amene ndi Peter Jegwa amene ndi mtolankhani komanso amatsalira bwino ndithu zochitika mdziko muno komanso mstudio muno tinayi ndi Amikani Chitete katswiri pa nkhani za ndale. Pakali pano tikhala tikupita ku Crossroads Hotel kumene kuli anzathu kumeneko kuli John Paul Kayuni komanso kuli Dickson Chivati Gondwe amene atipatsire tsatanetsatane wa zonse. Zikatha zonse tibwereranso mu studio muno kuti tiunike zochitika zimene ndithu zachitika potsegulira msonkhano umene wa convention umene ndithu ndi chipani cha PP chimene ndi chipani cha chitatu kuchita convention pokonzekera chisankho cha chaka cha 2025. Ine ndine Chancellor Banda tikuperekeni ku Crossroads Hotel kuti tisalire msonkhano umenewu.
koma mmene mwaonera kondo kuli unyinji wa anthu m'mizinda amene akuti ndimuyamike mulungu kuti pali ena athu mu mzinda wa Lilongwe kunotu chimene chatibweretsa kuli msonkhano waukulu wosankha adindo ku chipani chimenechi cha People's Party PP pa Chingereza amati convention. Tafika kuno kuti tikupatsireni zonse zimene zikhale zikuchitika pa msonkhano umenewu ndipo posachedwa pompano tikuyembekezera kuti ku msonkhano konkuno kukhale kufika mtsogoleri wa chipani chimenechi a Joyce Banda. Tikuyembekezeranso kuti afika ndi bambo akunyumba kwawo Richard Banda, Chief Justice retired, ndi akuluakulu ena onse a chipani cha People's konkuno ku Crossroads Hotel. Ndikulandireni mwapaderadera, ine dzina langa ndi John Paul Kayuni ndipo osangalala ndithu kuti tikhale limodzi tikondwera kuti inu musachoke mukhale pomwepo musaphonye chilichonse chimene chikuchitika kuno. Tilipo ambiri ndithu ndi anzanga amene akuthamanga kuti zonse zioneke bwino, kuti zonse ziveke bwino, tiyankhule ndi anthu osiyanasiyana. Ntchito ilipo ndithu lero, tikhale tikukupatsirani zonse live pompano pa Zodiac amene mukutimveranso kudzera pa wireless. Khalani pomwepo, tili nazo zonse zimene zili kuno, tikhale tikukupatsirani, tikhale tikukuonetsani, tikhale tisakuphonya ndithu china chilichonse. Mmene ndinafotokozera kuno ndi ku Crossroads Hotel, ndikayang'ana ndithu kuponyaponya maso mukaona mchithunzimo kwafikanso ndithu anthu osiyanasiyana a chipani chimenechi cha People's kuti adzakhale nawo pa msonkhano umenewu, msonkhano waukulu kwambiri wa chipani cha People's pamene dziko lino tikukonzekera chisankho chaka chamawa 2025. Chisankho chimenechi chosankha president, chisankho chosankha aphungu komanso makansala pa Chingereza amati tripartite election, zimene zikhale zikuchitika mwezi ngati omwe uno wa September chaka cha 2025. Tikayang'ana ndithu kuno kwacha ndithu kulilongwe ndi kwa dzuwa, mphepo ndithu ikuomba ndithu mwapo ndi apo, nyengo yabwino kwambiri kuchita msonkhano ngati umenewu wa chipani cha PP. Ndikhalenso ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene tikhoza kunena kuti ndi eni ake chipani cha People's, ma delegate amene afika kuti asankhe atsogoleri awo. Msonkhano umenewu uchitika kuyambira lero, akangofika mtsogoleri wa chipani chimenechi a Joyce Banda akhale akutsekulira msonkhano umenewu ndipo upitirira mawa konkuno ku Crossroads Hotel. Msonkhano umenewu ndi wa masiku awiri, lero ndi mawa, pamene akuluakulu eni ake chipani, ma delegate, nthumwi chichewa chomveka bwino, nthumwi za chipani chimenechi cha PP kuchokera madera osiyanasiyana zikhale zikusankha atsogoleri, zikhale zikusankha adindo a chipani chimenechi cha People's. Ndiye mwina tiyambepo, tikuona ndithu kuti kwafika anthu osiyanasiyana. Ndikuona ndithu mwaswera bwanji? Tiswa mno kaini. Tikudziweni mwafika kuno ku msonkhano wa chipani cha PP, mukuoneka kuti ndinu membala ndithu kungotengera makaka amene mwavala. Mwina tikudziweni kaye dzina. Ine ndine Beka Chiphaka, student wa pa Mubasi. Ndithu nditafika kuno ngati ya Mubasi wing. Oh, Mubasi wing ya PP. Mwina tifotokozereni mukuyembekezera zotani pamene tikunena kuti msonkhano umene ukhale kuyamba lero, msonkhano osankha adindo? Ife kwenikweni tikuyembekezera zabwino zonse. Tikuyembekezera kuti atsogoleri amene asankhidwe mkatimo athandiza kusintha kwa chipani, komanso kuti thandiza ngati ife athu a People's Party ngati Malawi kuti tilowe chaka chimene cha 2025. Pokonzekera chisankho chimene. Pokonzekera chisankho chimene. Chabwino tipatse chithunzithunzi ku Mubasi, chipani cha PP ndi chotani? Chipani cha PP ngati ndi chabwino kwambiri kwa ineyo ngati ntsikana, chifukwa cha mtsogoleri wathu ndi mzimayi, ali ngati mulo modelo kwa ineyo. Ngati kulimbikitsa girl child kuti ifeyo ngati azimayi tisamaziyang'anire pasi, kuti chipani kuti sonafeso tikhoza kupanga lu dziko lino la chani la Malawi. Kwa ineyo People's Party ndi chipani chabwino.
timanena kuti achinyamata ndiye atsogoleri amawa, ena amanena kuti yayi achinyamata ndi atsogoleri apanopa nthawi ndinoyi kuti achinyamata mutsogoleri. Achinyamata ku PP mukuchita zotani, mukutenga gawo lotani kufuna kupititsa chipani patsogolo, kapena malingaliro anu ndi otani achinyamata a PP? Achinyamata a PP pakali pano malingaliro athu ndofuna kupititsa chitsopano patsogolo ngati mmene mwanenera, kulimbikitsana, umodzi, komanso ndi kuchita zinthu mwa unyinji ndithudi kumene uli umodziso mu unyinjimo. Kumubasi utatipatsa chithunzithunzi, mulipo angati amene ndi achinyamata wing yanu amene mumatsatira chipani cha PP? Wing yathu we are over 1,000. Pa group yathu ngati a wing mubasi wing we are more tikudusa 1,000 ndithu. Kuno mwina mabwera angati ndipo ndino ma delegate mukhala mukusankha nawo adini? Peyo ndi ma delegate tili ngati mukuvota tito tikusankha kuno kutabwerako anthu almost 200 something 243 amene tabwera kuno choka kumubasi ndithu kuyimira anzathu amene ali kuti kumubasiko sinanga sitingakwanisa tonse kubwera kuno ena tisankha ena tikhala ma delegate ena ndotaka kutiperekeza. Tathokoza kwambiri chifukwa chocheza nafe pa zikomo kwambiri. Amene ndi mmodzi mwa ma delegate achipani chimene cha PP amene afika kuno ku Crossroads Hotel. Tikunena kuti kwafika anthu osiyanasiyana achinyamata ali kuno, ingakhalenso akuluakulu aliso kuno, amayi, abambo, aliyense akutenga ndithu mbali kukonzekera ndithu msonkhano umene waukulu wa chipani cha Peoples, pamene tikunena kuti chipani chimenechi tsiku la lero chikhale chikuyamba msonkhano wake waukulu, convention, kuti asankhe akuluakulu, asankhe adindo mchipani chimenechi. Mwina tionenso pano pali ena amene afika kuno ku msonkhano wa PP, mwina titacheza nawo. Baba, mwaswera bwanji? Aswera bwino ka inuyo? Taswera. Mwina titakudziwani kuti ndinu ndani kuchipani cha PP, tikuona kuti ndinu member ndithu delegate mwinanso wa chipani chimene cha PP. Ine ndina Lamek Kambani, nachokera kuchwamba North East Constituency. Kulilongwe uko? Longwe kuchwamba, Longwe North Constituency. Mwafika ku msonkhano uno wa PP, mutatifotokozera kuti chiyembekezo chanu ndi chotani pamene tikunena kuti mtsogoleri wanu akhale akufika kudzatsekulira msonkhano? Ine ndilokondwa kwambiri kutsakula convention Joyce Banda ndi zintchito zawo zimene amagwira. Ine ndilokondwa kwambiri tsiku la lero ndithudi. Mwachokera kumene mwachokerako, mutatipatse chithunzithunzi kuti chipani cha PP moto wake ndi otani? Kwathu kuchipani cha PP ncha moto pakukumbuka zintchito zawo zimene za Joyce Banda, makamaka pa tsiku limene 2014 mafuta atasowa mdziko la Malawi lino, koma ataloye atamwalira bingu lazima akakuti khwesa anasesa munthu mafuta kubwera posepose wanthu kule kukhapa mfolo. Pachifukwa chimenecho anthu akwathu aludze kuti munthu akhozusina zinthu adakhapa mpando. Mwina mukuyembekezera zotani kuchokera kuchiwamba, mukaona ndithu mmene mmakhalira, mukuyembekezera zotani kupita chitsogolo pamene tikunena kuti tikukonzekera chisankho chaka chamano? Ife tikuyembekeza kuchiwamba tipeza kuti mwina zikuzothandiza kuti mwinaso pa zaulimi fertilizer akhozekawo mtengo pa mfundo za amayiwa zimene timazidalira kuti amayiwa ali ndi fundo ndithudi ndithu bwana. Tathokoza kwambiri. Amene wonso ndithu akunena kuti kwa iwowo akamaona akuona kuti zinthu zikhala zikuyenda bwino, atati abweretsa ndithu boma, atasintha boma kuti mwina mayi Joyce Banda atabwera pa mpando ndiye kuti zikhoza kutheka kuti zinthu zina zisinthe konkuno. Ndithu kunena kuti kuno kwafika ndithu anthu ambiri osiyanasiyana, tikuonanso nkhope isi ya chilendo masanapo mambiri. Mwina taona kuti mwafika kuno ku msonkhano wa chipani cha PP, inu ndi mtsogoleri chipani chanu, mwina mutatifotokozera kuti kunoko mukuyembekezera zotani mmene mwabwera ku msonkhano wa chipani cha PP? Ife labwera kuno chadu tinayitanidwa kuti zapanga atendi ndedu kuza kuti nanga zipani PP takhatukana ntchito limodzi tikuyenda limodzi kudzasapota kuti mwapangazi zofunika ndi democracy. Ifeso tikapakaso kwanso athu tizaida naso zapanga atendi. Anthu kubadaba kuti nkhope iyi ndi ya chilendo tikuyidziwa ndithu, tisachite kutchula ine yayi. Ine George Nesa, president wa chipani cha Mafunde. Mwina mwabwera nokha ngati kuchipani cha Mafunde kapena mwabweranso ndi anthu ena?
ndabwera ndi madirector zanga ndipo mukuona azimayi amafunde apalaso nsalu kudzangosapota ndithu kudzapeza moto convention imeneyi. mwina kuno mmene mwabweranso ndi anthu anu kudzapanga support chipani chimenechi cha PP. Anthu amanena kuti democracy kumafunika kumathandizana si udani zipani. Mwina mungawuze zotani anthu amene akudabwa oyerera kufunsa mafunso kuti akupezeka bwanji ku msonkhano wa chipani cha PP? Anthu asadabwe yayi, ife tabwera kudzasapota ndipo miyezi itatu yapitayo ndinapanga msonkhano ndi aPP kuna Mcholi apo ndikugwiritsa ntchito limodzi ngati kuli kwiza nazantsogolomo muzimbabe ndithu. Tathokoza kwambiri zikomo kwambiri. Amenewo ndi Joyce Mesa, president wa chipani cha Mafunde, akuti iwowa afika kuno ku Crossroads ku msonkhano wa chipani cha PP kuti azapereke support, azathandizane ndi anzawo. Ndi ndale izi sichidani, zimafunika kumakokana ndithu mkono, kumagwirana mkono kuti zonse ziyende bwino. Timafotokoza kuti tikucheza ndithu ndi anthu osiyanasiyana pamene tikuyembekezera mtsogoleri wa chipani chimenechi cha PP kuti afike kuno ku Crossroads Hotel mu mzinda wa Lilongwe komwe azatsekulire msonkhano waukulu wa chipani chimenechi cha PP. Tikuona mayi apa akuvina chikondwerezo kacho. Tasangalala kwa basi. Chisangalalo. Mwina titakudziwani dzina. Ndelea Phiri. Mwachokera kuti mayi mwina mutatifotokozeranso kuti mmene mwafikira kuno ku Crossroads msonkhano wa chipani cha PP ndinu membala mukuyembekeza zokoma. Ine membala koma ndikuyembekezera zokoma zokazoka. Kwa tubilandala za nchimwemwe kwambiri kwa cha convention imene iyi. Mwina mutatiuza koyamba kuti mwachokera kuti. Nachokera 25 kusungwi sector 7. Kulilongwe konkuno. Mukuyembekezera zotani pa msonkhano mmene wa chipani cha PP? Tikuyembekezera kuti zisankho ziyende bwino zimene tikuyembekezera ifeso koma tikuona kuti zisankho zonse ziyenda bwino. Mwina ku 25 kusungwi kumene mukuchokera moto wa chipani cha PP ndotani? Moto wambirimbiri pena palipose ndi PP pena palipose watena isakusaida mbwefa chakhani moto kuchepa moti kufika kumene kumati yayi kuno kwawo kwa chipani cha kwawo kwa chipani kweni chipani kobwera ngati kuchokera ku 25 ndipo mwina amene mutakhale mukuponya vote inonso ndi delegate. Ayi ne membala chabe ndithu thokoza kwambiri manje chimwemwe kwambiri chimwemwe cha convention imeneyi. Zikomo kwambiri ndimene mulitu kufotokoza amene otsatira chipani chimene cha PP kunena kuti iwowa mmene afikira chimwemwe chokha kusangalalira chipani chawo, kusangalira mtsogoleri wawo. Ndimanena kuti posachedwa pompano Joyce Banda amene ndi mtsogoleri wa chipani cha PP akhale akufika kuno ku Crossroads Hotel kuti azatsekulire msonkhano womba onsewu mmene mukuonera lonse lafika kuti likhale nawo pa msonkhano umenewu. Chimene chatsala ndikungodikira mtsogoleri wawo kuti abwere azatsekulire msonkhano umenewu kuno ku Crossroads Hotel. Baba paliso wina apa. Mwaswera? Taswera kayi nolemekezeka. Taswera. Mwafika kuno ku msonkhano wa chipani cha PP. Mutatiuza mwina koyamba tikudziweni dzina lanu komanso mwachokera kuti. Dzina langa ndine Patrick Kamuloni Chikocha. Ndine Director of Research Central Region. Menipodi. Chipani chathu cha PP chokondeka cha PP. Director of Research mutatifotokozera kuti mutachita kafukufuku wanu chipani moto wake ndi otani kuno ku Central Region? Okay, kuno ku Central Region chipani chathu cha PP chili ndi moto kwambiri, ndipo chipani chathuchi anthu amachikonda, ndipo chipani chathuchi mamidzimu chili ndi maeriya mabranchi chili nacho, koma pakatipa chinakhala ngati chagona chifukwa chonena kuti tinali kutosa alliance. Kupita kutosa alliance kuja unabanisa kuti chipani chathu chigone kupita kutosa alliance. Koma panopa ifeyo ngati mamembala a PP tili osangalala chifukwa choti amayi ayimaso ngati ayimeso amayi ife tili osangalala chifukwa panopa tidzayima patokha. Kupita kutosa alliance chinavuta ndi chani kuti pakana chipani chigone? Kupita kutosa alliance ngene chinavuta poyamba
tinkaona ngati zipatso zimene zizichoka kuboma ifeyo tonse apipi tisizitifika koma sizimatifika mwachitsanzo ngongolezanifi palibe munthu wa pipi amene analandira koma chonsecho tinathandiza nawo kutani kuvota ndefeyo ngati mafounders a pipi tilosangalala kuti amayi aime chifukwa zimene anachita amayi pa 2 years ndi zinthu zosonyeza kuti dziko lapansi lidadziwa chifukwa pa nthawi imene ijayo dziko linoli mene amayi athu ankatenga boma mafuta akuvuta atangolamulira 90 days yokha kunapezeka zonena kuti china chilichonse anachibwezeretsa amayi 90 days ndefe tilosangalala ngati mafounder a pipi ndi convention iyi tilosangalala kwambiri chabwino tathokoza kwambiri chifukwa munapeza mpata a director of research ku chipani cha yes zikomo kwambiri amenewo ndi director of research ku chipani cha PP akuti kuchoka kwawo kukalowa ku Tosa Alliance zinakhala ngati kuti zagonetsa chipani ngakhale kuti iwowa anathandizira ndithu kusonkhezera mavoti kuti boma ili lilowe pampando likhale pampando koma kuti ngati chipani ku PP sakuona phindu lililonse sanaone phindu lililonse kuchokera ku zimene anachita ku chipani chimenechi cha PP ndimafotokoza kuti kuno kwafika anthu osiyanasiyana kwambiri ndaonapo ndithu achipani cha UTF ena amene avala makaka achipani cha UTF afika kuno ena amene avala makaka achipani cha Mafunde aliko kuno kutanthauza kuti si chipani cha PP chokha chimene chili kuno ngakhale kuti msonkhano ndi waukulu ndithu wa chipani cha PP akunena kuti abwera ndicholinga choti adzathandizirenso chipani chizawo pamene akukonzekera chisankho chimenechi cha 2025 mwina amene taonera kunja kuno mkatinso muli anzanga amene tili limodzi konkuno ku Crossroads Hotel ndimafuna kuti nthawi ino titayamba talowa mkatimo amene muli nzanga Dickson Chivati Gondwe timve kuti mkatimo kuchitika zotani pamene tikunena kuti panja pano ndi imene zililimu anthu kuvina kusangalalira kudikirira mtsogoleri wawo tilowe mkati mzanga Dickson Chivati Gondwe muli zotani mkatimo imene wakhala fotokozera John Paul Kayuni kunjaku ine ndili mkati muno mmene mukuchitikira msonkhano mmene waukulu wa chipani cha PP kumenenso mtsogoleri wa chipani chimenechi amene wandi Dr. Joyce Banda akuyembekezeka kulankhula kwa nthumwi zomwe zafika muno kunatu kwabwera anthu osiyanasiyana amene akufuna achitira umboni makamakanso msonkhano mmenewo mwazina taonapo ndithu aja achipani cha Mafunde motsogozedwa ndi a John Nesa afikanso mchipinda chino kuti akhale nawo pa msonkhano mmenewu umene akuluakulu a chipani chimene cha PP akhalenso akuyenereza adindo osiyanasiyana pamenenso akuyang'anirapo za chisankho cha 2025 ndipo kunokonso tikhale tikucheza ndi anthu amene ali mchipinda muno mmene tinaonera kunja kuja mmene John Paul amachezera ndi anthu amene amafika komanso amene afika mkati munonso tikuyenera kumva kuti bwanji amene afika kuti akhale nawo pa msonkhano umene wa masiku awiri tinene pano kuti chipani cha PP ndi chipani chachitatu kuchititsa msonkhano umenewu pamene tikukamba za chipani cha Malawi Congress chomwe chinachititsa msonkhano wake mu mzinda wa Lilongwe kumeneko ndi ku BICC pamene chipani cha DPP chinachititsa msonkhano wake kumene kunali ku Blantyre masabata apitawo ndi ichi ndi chipani chachitatu kuchititsa msonkhano umenewu wa ukulu ndipo akuluakulu a chipani cha UTM anafotokozapo kuti akhalenso akuchititsa msonkhano wawo miyezi ikubwerayi ndiye kuno kwabweratu anthu amene wena oyera khungu azungu ena ndithu oneka achimwenye afika kuona wena amene zomwe avala akuti mwini munda wafika ndiye kuoneka kuti ayi kunoko anthu abwera ndi chiyembekezo choti aone kuti ndi anthu amene awayike maudindo osiyanasiyana kufotokozapo za chipani chimenechi cha PP chinayamba mchaka cha 2011 ndipo anachiyambitsa ndi amene wa Dr. Joyce Banda ndipo Dr. Joyce Banda anakhala mtsogoleri wa dziko lino kuyambira mchaka cha 2012 kufikira 2019 iwo atanalowa pa udindo umenewu kutsatira imfa ya imwe anali mtsogoleri wa dziko lino amene ndi Profesa Bingu wa Mutharika ndiye ndi chipani chimene ndithu yayi chakhala ndithu zaka ndithu chikugwira ntchito
chinali mu mgwirizano wa tonse, analengeza akuluakulu a chipani chimenechi makamaka mtsogoleri wawo a Joyce Banda kuti tsopano salinso mu mgwirizano. Tifuna tingomva kuchokera kwa anthu osiyanasiyana amenenso tikhale tikucheza nawo makamaka mchipinda chino kuti akutipo bwanji zokhudza msonkhano umenewu wa chipani chawo chimenechi cha PP, ndipo tinene kuti chizindikiro cha chipani chimenechi ndi loko otsegula ndiye zambiri zimene zikuoneka muno ndi zizindikiro zimenezo, komanso zina zimene tikuziona muno ndi zimenezo kuti zikuonekabe kuti anthu amenenso aoneka kuti abwera ochuluka ndi achipani chimenechi cha Mafunde amene ali nawo pa msonkhano umenewo, ndiye anafotokozapo kuti ayi akufuna apereke ndithu support kuti kodi akuziona motani zinthu zimenezi iwo angati amafunde. Tikulandireni pano pa Zodiac. Zikomo kwambiri. Anthu akudziweni. Ndine Lokupere, president wa PP Bupasi Wing. Chapino mukuyembekeza zotani kuchokera ku msonkhano umenewo? Kusonkhano kumene kuti ndikuyembekeza zinthu zambiri, chifukwa tikudziwa kuti malo kuno zinthu zadula kwambiri. Of course sizikuyenda bwino m'dziko munomo, koma tikukhulupirira kuti adine mangasankhidwe lero achanizira kuti 2025 chipani chathu cha PP chikalowe mboma, ndipo tikudziwa bwino kuti Mai Joyce Banda amene ali mboma zinthu atangolowa mboma kwa masiku ochepa, masiku 100 adasina zinthu zambiri, malo munafuta kudalibe zambiri zinasintha, ndipo tikukhulupirira kuti amayi akazawaso mboma zinthu zasintha malo muno. Komano boma lomwe lilipoli la tonse limene tingakambe kuti chipani chimene chinaonekera kwambiri patsogolo kapena kuti chipani chimene mtsogoleri wake ndi Lazarus cha MCP komanso mwina UTM, ino APP munali mmenemo mangotuluka chaposachedwa pano mukutiuza kuti ayi mayankho ali ndi amayi. Yes, mayankho ndi amayi. Mudziwa bwino lomwe kuti wapakeli ala sangayimbe belo, amayi waradali ngati kumbuyo. Ife tifuna kuti amayi take patsogolo, fuka pambuyo sangathe kulankhula, amalankhula ndi patsogoloya. Pambuyo atha kulankhula koma santani samvera zolankhula zake, koma tikukhulupirira kuti amayi akangolowanso mboma everything will change. Chapino kumbali yanu ngati achinyamata mukanakonda kuti mwina msonkhano umenewu uwunikire magawo ake ati potengeranso mwina ndi mene zinthu zakhala zikuyendera mchipani chanu cha PP? Okay, ndikuona kuti pamene papa chipani chikuyenera kuti chiunikire mwina kumbali ya chinyamata, tikuti zigawo zambiri, koma pa president pokhapo ndikupe kuti pali bwino. Mufuna mungochita endosi basi tapanga endosi mayi omwewo. Chani mayi omwewo popeza democracy ikuperekanso mwayi kuti anthu athopikisana? Yes, pali democracy ndithu, koma amayi otulira momwe nanena pachiyambi kuti atangolowa mboma mine 2012 adasintha zinthu kwa masiku 100 onera masiku 100 zinthu zidasinthiratu, nditapasa mpata zinthu zisintha ndithu. Tathokoza kwambiri fanya nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Mmodzi mwa achinyamata achipani chimenechi cha People's PP amene akufotokozapo za chiyembekezo chake zokhudza msonkhano umenewu wa chipani chimenechi chimene chinafotokoza kuyambirira kuja kuti akuyembekeza kuti akhale ndi adindo amene athandizire kulemekeza mfundo za chipani chimenechi polingaliranso chisankho cha 2025. Chisankho chilipo mwezi wa Septemba, tikunena pano zipani zosiyanasiyana zikukonzekera makamaka zikukonzekera chisankho chimenechi mchaka chimenechi cha 2025. Tilinso ndi mayi ena pa UDF yafika ine ndine director of Women's Central Region Jane Magwira. Mwina mukupezeka kuno bwanji na UDF? Ife Dr. Bakiri Muluzi amatiphunzitsa kuli democracy, ndi anzathu akupanga convention atiyitana kuti tizakhale nawo, ndi chifukwa chake mwationa. Mwina mmene mukuonera zinthu mmene zilili kwa iniyo ngati UDF komanso kupezeka kwanu kuno, taonanso anzanu amafunde, mwina anthu kumayembekeza kuti patha kukhala mgwirizano wapadera 2025? Ayi, izo sindingayankhe za mgwirizanozo chifukwa padakali pano aliyense akupanga za chipani chake, ndiye za mgwirizanozo zizioneka kusogolo, koma tabwera malinga mukudziwa kuti chipani cha PP kholo lake ndi UDF, ana onsewo anachoka ku UDF, ndiye ife ndichifanyika mwationa tabwera pano. Chabwino, ngati amayi mukuwalimbikitsa motani amayi anzanu kufunikira kuti zipani zizigwirira ntchito limodzi ngatinso inu imene mwachitira UDF kubwera kuno ku msonkhano wa PP? Ndizoonadi
kubwera kuno kuli ngati kwakuta anzathu chimodzimodzinso ife tikamapanga convention yathu ku Blantyre tisawapemphaso anzathu apipi kuti nafenso akati kuti zikomo kwambiri. Uthenga ndi otani opita kwa omwe amakonda chipani cha UDF anthu akuonerani pano pa Zodiac? Ndingofuna kulimbikitsa masupporters onse a chipani cha UDF kuti 2025 ndi yathu, anzathu achitako alephera, ndi ifenso tikufuna kuti anthu onse abwere ku chipani chathu cha UDF. Mtsogoleri wabwino olemekezeka atupere Muluzi amene tikamusankha convention kuti akhale president. Koma atupere paja ananena kuti aganizire bwino abweranso pano. Iya nkhani imeneyoyo sinanga mukamba za Muluzi sinali choncho, wina aliyense olo mutakhala inuyo mwakumana ndi zina zochitika monga matenda chani mukhoza kuyamba mwapangaso chimodzimodzi, ndiyenso bwana angaso ndi chimodzimodzi. Palibe china chilichonse chimene chinadabwitsa, anapereka ufulu kwa wina aliyense kuti aliyense angathe kusogolera. Zikomo kwambiri. Amene kuchokera ku chipani chimene cha United Democratic Front UDF kufotokozapo kumbali yawo zokhudza chifukwa chimene apezekera kuno ku Crossroads Hotel, chipinda chino chimene amachitcha kuti sapitwa, chipinda chachikulu ndithu choti ayi mmadzadza anthu ochuluka. Iwo ali nawo mmenemu makamakanso kufuna kuti achitire umboni msonkhano umene waukulu wa chipani cha PP. Tikulandireni mayi pano pa Zodiac kuchokera ku chipani cha Mafunde. Yes. Dzina lanu? Dzina langa ndine Ronjes Jackson. Kwina mulundu ndi wanje mene? Udindo ndi vice chair kumene ndachokako. Kuchokera dera lisi? Ndikuchokera dera la area 23. Mafunde ikuyembekeza zotani pa msonkhano umene wa PP? Mafunde ifeyo atita mtalondo tizidi fedonda ngati a president athu a George Nesa amene ali nawo pamalana amene anayitanisa kuti azakhale nawo pa msonkhano umene wa convention, nda president athu atatidziwitsa zoti akubwera nawo convention iyo ifenso nacho zoti talondola president athu tikakhale nawo pamodzi. Chabwino UDF akufotoza kufunikira kuti amayi mzipani zosiyanasiyana muzigwira ntchito limodzi ndi cholinga cholimbikitsa umoyo kapena kuti kulimbikitsa amayi mundale. Mukuona kuti izi nzofunika mutanga pati mukapereke ndemanga yotani? Ine ndikuvomezana nawo a UDF ndizoona zoti amayi akuyenera kupereka umoyo wabwino pano pa Malawi, ndiponso amayi tikuona ndithu tsogola bwino pa amayi kuti mwina tisindeko zinthu m'Malawi muno. Foti amayi imene anali mboma zaka zambuyozi zinthu zimayenda bwino kwambiri, ndakhale sanakhaliseyi, koma papa tiona zoti atalowa mbomapo zinthu ziyenda bwino kwambiri. Tikufuna ndi zabwino zonse mayi. Ziko kwambiri. Ndithu amene kuchokera ku chipani chimene cha Mafunde tifotokoza kuti msonkhano umenewu mutu wake akuti restoring hope, building a brighter future together, kubwezeretsanso chikhulupiriro, kukonza chitsogolo limodzi, ndi mutu umene alunjikapo kwambiri makamaka pa msonkhano umenewu. Tinenenso kuti kukhale zolankhula kuno pamenenso mtsogoleri wa chipani chimene Dr. Joyce Banda amene afika kale malo ano akhalenso akulankhula kwa anthu amene asonkhana kuno ku Crossroads Hotel kuti akhale nawo makamakanso kumbali yokhudza kusankha adindo komanso kukambirana mfundo zosiyanasiyana zokhudza chipani chimenechi cha Peoples. Nafotokoza kuyambirira kuja kuti chipani cha Peoples ndi choyamba makamaka chachitatu kuchititsa msonkhano umenewu wa ukulu. Oyambirira anali chipani cha Malawi Congress omwe anachititsa msonkhano waukulu kumene kunali ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Kenako tinaona msonkhano waukulu wa chipani cha DPP omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Ndekuti zipani ziwiri zachitira msonkhano wawo waukulu mu mzinda wa Lilongwe kukamba za chipani cha Peoples komanso Malawi Congress MCP, pamene chipani cha DPP chinachititsa msonkhano wake waukulu mu mzinda wa Blantyre. Tikuyembekezanso kuti akuluakulu a chipani cha UTM ale afotokoze za malo ake ati, koma anafotokoza kuti mwachidziwikire akhale akuchitira msonkhano wawo umenewu mchigawo chapakati ngakhale malo sadanene. Koma UDF pali chikonzero kuti msonkhano umenewu achitire makamaka mu mzinda wa Blantyre. Ndi tungofuna tipitirebe kuona zina ndi zina zimene zikuchitika kuno ku Crossroads Hotel
tikamakamba za Crossroads Hotel ndi hotelo imene ili pafupi ndi bwalo lija la Sivo limene pamachitikiranso masewero osiyanasiyana ampira amiyendo komanso pamakhala zochitika zina ndi zina ndi mtunda ochepa kwambiri kuchokera pomwe tilili pano makamaka tikayang'ananso ndi mmene mtunda wake ulili kuchoka pano pa hotela ya Crossroads kukafika makamaka ku Sivo Stadium. Nde tisanapitire mwina kuonaponso zina zimene zikuchitika muno ndibwerere panjapo ndi zanga John Paul Kayuni kuti nayenso atiuzepo zina ndi zina zimene zikuchitika panjapo makamaka zokhudza msonkhano umenewu wa chipani cha PP. chimene tikuchitira zikomo kwambiri mzanga Dickson mkati chimene tikuchitira ku Crossroads Hotel anthu asonkhana otseka chipani cha msonkhano wosankha adindo convention pa Chingerezi imene ikuchitika kuno ku Crossroads tsiku la lero komanso mawa. Tikunena kuti nthawi iliyonse mtsogoleri wa chipani chimene cha Joyce Banda akhale akufika pamalo pano kuti atsekulire msonkhano umenewu. Ndiye ndimafuna kuti kanthawi kano ndicheze ndi amene akonza mwambo uno organizing committee chairperson. Masana abwino akamanga. Masana abwino ndithu. Timafuna timve kwa inu kuti zokonzekera msonkhano umenewu zayenda motani chifukwa zinakhala ngati zodzidzimutsatu. Iyayi zokonzekera zonse zayenda bwino monga mmene mukuonereramu holo yadzaza madelegates afika kuchokera zigawo zonse za dziko lino komanso iyi sinali yodzidzimutsa. Tinayamba kupanga plani miyezi itatu yapitayo ndi amene komiti yanga anayikhazikitsa kuti iyendetse convention imeneyi. Kutero kuma members a chipani cha People's Party anakhala odziwitsidwa kuti tikubwera kuno ku convention, ndipo tisanapange zimenezo tinayenda dziko lonse lino. Her Excellency Dr. Joyce Banda anayenda kuno ku Lilongwe, anapita ku Blantyre, anapita ku Zomba, anapitanso ku Mzimba komanso anapita ku Karonga kukawauza anthu kuti tikupita ku convention. So ichi siya chilendo, anthu akonzeka kwambiri zikomo kwambiri. Mwina kwafika nthumwi zingati mukuyembekezera kuti kufika nthumwi zingati ku convention imene tsikulano? Tikuyembekezera kuti kufika nthumwi 1100. Nthumwi zimene zibwerezi zichokera ku ma regional provinces, ku district komanso ku constituency level. Ose pamodzi mwati angati? 1100. 1100 delegates. Mwina chipani cha PP mukaona dziko lino lili mzigawo zinayi kumbali ya Ndale, zigawo zinayi chakumpoto, pakati, kuvuma uku, makamaka kumawa uku ndi kumwera. Chipani cha PP mmachigawa motani? Chipani cha People's Party ndi chipani chokhacho chodabwitsa mdziko lino la Malawi, chimene sitimanena kuti base yathu ili ku south kapena ku central. Chifukwa ndi chipani cha Malawi onse dziko lino la Malawi. Kuti mupite kulikoma mukachipeza, mupite kaya ndi ku Karonga mukachipeza, ku Nsanje mukachipeza, ku Zomba mukachipeza, ku Kasungu mukachipeza, muno mulilonge muchipeza. Ndi chipani chimene chili dziko lonse lino la Malawi. Mukafika kuno ku msonkhano mwina mamembala awa madelegate wa ndoti achokera madera onsewo mukufotokoza? Yes, madelegates athu monga ndanena poyamba paja achoka ku province, tikati province ndi ku region, amenewo ndi regional level, ndiye kwachoka ma region muli ma district komanso kuli ma constituency. Ma constituency onse 193 abwera chifukwa ena anyuwaniwa sitinayambe kuagwiritsa ntchito, ndiye ma structures athu pakadali pano tugwiritsa ntchito ma 193 constituencies. So tinima delegates ochokera ku ma constituencies onsewo. Mutatifotokozera mwaukonza motani msonkhano? Tikudziwa kuti mtsogoleri wanu a Joyce Banda akhale akufika nthawi ina iliyonse kuzatsekulira msonkhano umenewu. Mwaukonza motani? Msonkhano taukonzera bwino kwambiri. Ngati tsiku la lero linolo ndi tsiku limene tingotsekulira msonkhano unowo. Mawa ndi pamene ifike pachimake penipeni pa msonkhano umenewu, pamene ma delegates
adzakhale akusankha atsogoleri osiyanasiyana m'mipando yoti atumikire chipanichi kuchoka pano mpaka na zaka zina 5 zikubwerazi. Ndi mipando iti imene anthu akhale akupikisana pa msonkhano umenewu, mwatsekula mipando yake iti imene anthu akhale akupikisana? Chipani cha People's Party tinatsegula mipando yonse, ndiponso chabwino ku chipani cha People's Party tinanena kuti amene apikisane sikuti akhale kuti wakhala zaka ziwiri mu chipanichi. Tinangoti amene akufuna kulowa chipanichi na munthu wasangalatsidwa ndi ntchito za People's Party, amene yoyo abwere ndi adzalowe chipanichi. Ndiye tinatsegula mpakana wa presidentiwo tinautsegula kuti amene akuzitama abwere aza challenge Dr. Joyce Banda. Mmene tafikira pano nthawi yakwana, msonkhano wayambika, tikhoza kunena kuti wayambika lero, kwangotsala kuti Joyce Banda azautsekulire. Mwina kuti benthu lako kuti pa mpando wa president pali anthu angati amene aonetsa chidwi kuti apikisane? Ndinanena kuti list titulusa, ndiye panopo mwandiona ndangofika umene ndasika galimoto yanga apa kuti ndikupita kumene ndikupitako nomination committee ukandipasa list. Ndakangondipasa list imeneyo ndiye ndikuwuzani tsopano kuti apa pali awa, apa pali awa. Tinachita izi mwadaladala kukana kuti pakhale na kuti akugwirapo apa kupanga za chinyengo, tinafuna kuti zikhale mwandondomeko. Ndiye tinaona kuti sitikuchedwa sitikufulumira koma list ituluka. Sikoma kwambiri Peter Kamange chifukwa choyankhula nafe. Thank you very much. Amenewo ndi Peter Kamange akuti ndi chairperson wa organizing committee ya convention ya chipani cha PP. Iwo amatifotokozera kuti msonkhano aukonza ndithu kwa miyezi ingapo, pafupifupi miyezi itatu imene akhala akukonzekera msonkhano umene wa PP. Ukaona onsene abwerali ena ali mkati anthu otsatira zimenechi akuti kuno kumsonkhano wa PP kafika 1200 kuzakhala nawo pa msonkhano umene tiyembekezere kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi Joyce Banda nthawi ina iliyonse akhale akufika pamalo pano kuzatsegulira msonkhano umenewu. Ndikuyankhula ndi Akamange amanena kuti iwowa adatsekula ndithu mipata mwali kuti aliyense amene akufuna kupikisana nawo pa mipando yosiyanasiyana ku chipani chimenechi cha PP ndiwo masoka kutero. Amati mpando uliwonse ku chipani chimenechi unali wotsekula kuti anthu atha kubwera kuonetsa chidwi kuti ndikufuna kupikisana nawo, kuyambira mpando weniweniwo wa mtsogoleri kapena kuti president wa chipani chimenechi cha PP. Komatu iwowa sanatifotokozere kuti ngati pabwera anthu ena amene anabwera kuonetsa chidwi kuti akufuna apikisane ndi mayi Joyce Banda pa mpando wa president. Akuti abwera akhale akubwera kuzatifotokozera kuti ndi anthu angati amene aonetsa chidwi kuti apikisane nawo, kamba kakuti nomination committee ikanafufuzabe kuti aone kuti ndi ati amene akupikisana pa mpando uti. Ndiye nthawi ina iliyonse uja ndimafotokozera mtsogoleri wa chipani cha PP Joyce Banda akhale akufika kuno kuti azatsekulire msonkhano umenewu, koma pakadali pano tipitirebe kucheza ndi awiri atatu amene afika kuno. Masana abwino. Masana bwino. Mwina choyamba ndikudziweni dzina lanu? Lawrence Tenezio Bisiga. Mwafika kuno ku msonkhano wa chipani cha PP, kuti tifotokozera kuti chiyembekezo chanu ndi chotani pamene tikudikira mtsogoleri kuti abwere? Poyamba kuthokoza Mulungu kuti zonse zatheka lero. Anthu onse amene timayembekezera kuchokera ku Nsanje mpaka kuchitipa kunchinji pano kotakota onse afika tsopano, patongodikira kuti president achipanichi amenenso ali a former president Her Excellency Dr. Joyce Banda afike pamalo pano. Mwachidule afika kale ali kumali holding room, ndipo pano akhala kufika pano. Msonkhano umenewu wagawidwa pa masiku awiri kuti uchitike lero ndi mawa. Timayankhula ndi Akamange akuti lero ndilongotsekulira, mawa ndimene pakhale kuvota ndi zina zoterozo. Mwakonzeka motani ku chipani cha? No, ife takonzeka champhamvu kwenikweni yokuti anthu amene abwerawa lero abwera kuti azapereke mandate, chifukwa constitution inatipasatu mphamvu yoyendetsa chipanichi kwa zaka 5.
pano zaka 5 chipangeni convention yomaliza zapitirira sochiza kuti kwinaku tinayamba no kupita kusogolo opanda mandate ya anthu tsopano anthu abwera chachikulu kwenikweni kuti apereke mandate imeneyo ndiye programu ili bwinobwino lero chifukwa cha nthawi kwa ena machoka kutali tinazowa kuti sitingathe kuyamba mamawa ya ndete yamba nthawi ino padika kuti amene kuchitipa kulikoma afike ndiye pa nthawi ino onse afika tsopano ndeleyo tingosegulira koma zovota maudindo onse osiyanasiyana mmene muli kuvota ndi mawa muli maudindo ena amene anthu sakupikisana koma muli maudindo ena ambiri amene anthu akupikisana ndiye ntchito imeneyo ndi amawa tikufotokoza kumeneko iwo limodzi mwa akuluakulu kuchipani chimene cha kufotokoza kuti lero ndilongotsekulira lero ndilongoyamba msonkhano chimene chachedwetsa kuti mana afike nthawi zino ndi chakuti amafuna apereke mpata kwa anthu amene akuyenda kuchokera madera osiyanasiyana chifukwa tu chipani chimene cha PP akuti chili ndi mamembala kuchokera mbali iliyonse ya dziko lino la Malawi ndiye amadikirana kuti aliyense ayende kuchokera kumene akuchokerako adzafike pano pa mchombo wa dziko la Malawi kulilongwe ku Crossroads Hotel kumene msonkhano waukulu wa chipani cha PP chaka chino 2024 uchitike. Msonkhano umenewu atsekulire ndi a Joyce Banda, mtsogoleri wa chipani chimene cha PP. Ndikuona ndithu ndipitiro wa galimoto kufika pano pa Crossroads. Msonkhano umene ukhale kuchitikira mu holo jamati the Great Sapitwa kuno ku Crossroads Hotel. Ndiye ndipitiro umenewo galimoto zimenezo kufika pano pa Crossroads Hotel. Galimoto zimenezi zimene zanyamula mtsogoleri wa chipani cha PP a Joyce Banda kufika pamalo pano kuti zonse ziyambe kuno ku Crossroads Hotel. Nthawi ija timayembekezera, nthawi ija timadikirira, muja timafotokozera kuti tikungodikira a Joyce Banda mtsogoleri wa chipani cha PP kuti afike pano adzatsekulire msonkhano umenewu. Ndiye ndi mmenemo mukuonera mchithunzi mayi Joyce Banda kufika ndithu pamalo pano kutsika mgalimoto akuzungulira kuti akhale ngati ayese kuyankhula ndi ena mwa anthu omwe abwera kuno ku msonkhano wa chipani cha PP. Mayi Joyce Banda kulandiridwa ndi khamu la anthu limene lafika kuno ku Crossroads Hotel kudzakhala nawo pa msonkhano umenewu wa chipani cha People's PP tsiku la lero. Msonkhano ukuyamba ndi lero mukuona mchithunzimo chisangalalo ndithu mayi Joyce Banda kukhala ndi anzawo mavina kufika kuno msonkhano wa chipani cha People's. Iwo watu afika ndi bambo akulimba kwawo Richard Banda, retired Chief Justice, kuzakhala nawonso pa msonkhano umenewo akulandiridwa ndithu ndi akuluakulu a chipani cha People's. Pompano posachedwa akhale akulowa mkati kuti zonse zikayambe. Ndiye ndimafotokoza kuti sitili ndekha kuno, palinso mzanga Dickson Chifwati Gondwe mkati mwa holo imene the Great Sapitwa Hall ndi amene akhale akutitenga, koma pakadali pano mayi Joyce Banda ndi awo tsopano kulowa mkati. Tilowe mkati kumene kuli mzanga Dickson Chifwati Gondwe. Dickson tatifotokozera mkatimu. Chipani chimene cha People's Dr. Joyce Banda akhale akulowa mchipinda chino, ndipo tikunena pano amayi a chipani chimenechi akuyimba nyimbo yachitumbuka imene akufotokozapo kuti ise tikuyendera nyengo, ise timayendera nthawi, kutanthauzira kwake nkutero. Nde president wa chipani chimenechi cha People's amene wandi Dr. Joyce Banda ndithu kulowa mchipinda chimenechi amenenso akhale akulankhula kwa anthu amene asonkhana muno. Ndithu amene mukuonera mchithunzimo kufika ndithu pamalo ano mayi Joyce Banda mtsogoleri wa chipani chimenechi cha People's kufika ndithu ena akuluakulu a chipani chimenechi, komanso ali ndi Justice retired amene wandi
amene ndi Richard Banda kufika nawo limodzi ndithu pa msonkhano umenewu pamene tikuyembekeza kuti tione ndithu mwambo oyendereza adindo maudindo osiyanasiyana komanso akhala okambirana nkhani zimene zikhale zikuchitika mmene agwirire ntchito yawo pokonzekera chisankho cha 2025 chifukwa chipani cha PP chakuti ndi chipani chachitatu kuchititsa msonkhano waukulu kutsatiranso chipani cha DPP komanso chipani cha Malawi Congress. Nde anthu ndi amene asonkhana ndithu kuchokera madera osiyanasiyana, chigawo chakumpoto, chigawo chapakati, chigawo chakumwera komanso chigawo chakumvuma, amenewa ndi achipani chimenechi cha PP 2024 Elective Convention chimene chalunjika kwambiri pamutu onena kuti kubwezeretsanso chikhulupiriro kukonza kapena kuti kumanga Malawi limodzi limene akufotokozera akuluakulu amenewa a chipani chimenechi cha People's. Tikhale tikuona kuti leroli pofikira mawa lino kodi ndi ati amene akhale maudindo amenewa komanso mwina kodi akuona motani kuti mwina mwayi okhala pamgwirizano ndi zipani zina zimene zikuti tikhale tikumvanso makamakanso kuchokera mtsogoleri wa chipani chimenechi cha People's. Nde pakatali pano tapatsira amene akuyendetsa mwambo umenewu kamba kuti pakatali pano jakuti zonse zikana kuti ziyambe mchipinda chino pamene ukasakudzanso nawo umenewu wa chipani cha People's pamene akhale akusankha adindo komanso mene takambira muja kuti kambirana nkhani zosiyanasiyana kuti mwina mwake zachuma zayenda motani komanso zina zinali muli nafe pakati pathu ndipo tonse tasangalala kwambiri muli pano. Tiye nayo ni nyimbo tiye mbalo wanga amayi akufuna tivinebe ndithu aha tiye pepe ndalakwisa chani kuti ufike mpaka potesa chibwezi mesa ukati iwe ndine mpaka manda baby ukadanena kundipa kuti ndikonze ndikanayesesa kuchita mbali yanga koma wangosaka kundichita chipongwe ikoma za chikondi sindikukana kuti mukoza kundisiya komano mwachedwa mataisa ntawi yanga dakana kale omwe adali serious baby wawina iweyo komusandineyo kukukonda iweyo kunisiya ntakuika kale padipu kunisiya nditawauza kale ya kwatu oneka ochenjera ine ngopepera iwe wata ndikazati 1 amayi ndi 1 inuso ndi 1 koma ipepelele ndipo kenaka inenso ndikuti mphamvu ndizotani nde nditchuleno dzina lapamwamba kwambiri, dzina limene kumene tikuloweraku alira nalo dzina limeneli. Alira apanga chani? Apanga nalo chani? Dr. Joyce Banda! Dr. Joyce Banda! Ndiye mvera nikaye pali slogan imene inapangidwa ya PP. Anthu amayesa ndi slogan ya masewera. No, si slogan ya masewera ya timati PP tosa timakhala kuti chani PP
amayi amapanga slogan imeneyi angakati sindimavala nanu idzidzi kenaka ndivala nanu zimenezi ankapanga ndikuona padali chifukwa chake mdziko muno munthu akakhala wachitukuko akafuna kuti apange zinthu amafuna mamutchingatchinga kumuyimira pa msewu kumuzunguzazunguza ndi amayi akukumbukira tinkati pipi kuti anthu acha achokepo kuti ife titani kodi ndiye tifuna tipange pipi wamphamvu pipi kwina kwamati chani ndiye tifuna muonjezere kuti hey nosamuti hey zachibwana eti amayi takusowani kwambiri ndikunama ngati ena asakukumbusani ndikodi kumbuyo kutsana iwo wakutitsogolera mokwanira kwambiri ndipo tikamapanga kuti hey pipi apa tukadi anthu kutsogoloko tisanayambe zonse mami mundilole kuti tapemphe bambo chingeni reverend chimangeni kuti atipempherere chifukwa ife we are a God fearing nation kuti tikatero tiyambeno zathuze tsopano mdalitso wa Yehova utatipeza reverend achingeni tiyamike tikulemekezani Atate Yesu Khristu kalonga mfumu wa mtendere nthawi ino ya kumadzulo imene ili nthawi ya mtengo patali makamaka ku chipani chathu chokondedwa cha pipi. Yehova mayi wathu ali pano amene watisamala kwambiri mzambiri zimene sitingathe kukwaniritsa koma inu Yehova mukudziwa. Khala nafeni atsogoleri onse amene ali pano khala nawoni Yehova chimene chichitika muno Yehova udindo na uliwonse umene inu mmapereka ndinu Yehova tikakulemekezani chifukwa chilichonse chimene chikachitika malo ano makamaka pokweza dzina lanu limene lili dzina la mtengo patali sikomwe chifukwa cha chimenechi mukalemekezeke mu dzina la Yesu Khristu Atate tidza maso pano modzichepetsa ameni. Zikomo kwambiri. Thanks very much. I've been advised that I should come and stand right here on the podium. Tamva pemphero kwa bambo chimangeni amene atipempherera pemphero la mphamvu ndithu ndipo tikatero let me recognize the presence mokandanena kale ndauzidwa kuti ndiyankhule mu zinenero ziwiri koma ine ndikufuna kwenikweni chathuchi sichoncho nanga chathuchi tweti kuti nanga chipani cha ife cha pipi timayankhula chizungu ngati ndikudabwa fomu yamba kuti oloti mutandi mundiuze kuna kuti angakhale kachitumbuka niyezeko pachokwaka kweni chitonga ni kambengine tikanena tonse tatani kodi takwanira ndiye ndikufuna ndipereke ulemu kwa ama HE former president Dr. Joyce Banda amene muli nafe pamalo pano mokandanena kale ndayima pano popodiamu ndinene zoona amayi tinakusowani kwambiri ndikunama ngati zikomo kwambiri kuti you have reignited us, you have reinvigorated us, your presence strengthens us,
we are going to start afresh amayi tikatuluka muno zikhalanso chimodzimodzi ngati pambalipo ndiye pali ndithu chief justice Richard Banda tikamanena nthawi imeneyo abwana tinakusowani kwambiri. Welcome amid this church. Ndipo apate vice president bwana nonse amene muli kuno ma vice president sonse tikukulandirani bambo Joyce kuchokera ku Mafunde Pate tikukulandirani. And let me do a bit of English here because I'm also welcoming dignitaries from and representatives, of course, from the U.S. Embassy, the British High Commission. I understand they're here. We are glad that you are here because you have always been with us. And the EU delegation in Malawi, you are also welcome. And of course, the Norwegian Embassy representatives, I understand they are also here. Feel free, you are also welcome. Oxfam, and of course, other foreign dignitaries that are with us this afternoon. Ndi landirenso zipani zina amayi zipani zina zili pano zimene zikutifunira zabwino atsogoleri awo ali pano ndikulandireninso nonse tiyenta ombere m'manja amenewa. And in a special way, I want to welcome Mr. Jack Brewer. I don't know whether he's around. Can I have him? Let him stand so that we can actually see him. I understand Mr. Jack Brewer. He's representing the friends of our beloved mother, friends of JB, you know, and he has done a lot for us as a party and ourselves as individuals. So, Mr. Jack Brewer, welcome amidst us. There is a lot that is going to happen, and I know you are going to enjoy the afternoon. Ndikulandireniso nonse amene mwafika pano kuchokera kumpoto pakati mpaka naso kumwera. Chipani ichi sichamasewera, ndi chipani chokuti ndithu chili ponse ponse, ndipo ndikuona mwachena ata anthu uno mwachena. Iyayi tadziombelani nokha m'manja kuti kuchena kumeneko. Ndikuwaona amayi mendane kuti mwachenamo nawo sasekerera kwambiri akudziwa kuti ananga atani kodi ndikuwaonanso bwana Chivunde uku akuoneka kuti akusekera kwa mwachenaso nanu taimana akuonena anthuwa tawevani mwaona musamasera bwana Nesa mwachoka kuchipani china taimane fatsakanze kuti ife timasankha anthu iyayi taimane aweveni anthu ndi chipani which is all embracing. It takes anthu onse amene ali of good will. Ndikulandireniso nonse amene ndithu mwafika pano. Ndiye tiyambe ntchito yeniyeni tisanafike mkatimu tikhupe kuti no take us minutes. Ndiyapemphe bwana Kamange amene akonza chinsonkhano chimenechi kuti abwere adzatiyankhule tikate kuti zonse ziyambike mu holo muno.
kwangoti zi kuti akamanga ati yankhula chawo. Mphamvu tidikire pang'ono tingopempha akunyika province ngati afika tiwamve. Mphamvu Nyika province ili njira imeneyo. Nanga South province mphamvu. Good. Nanga Central province mphamvu. Nanga Eastern province mphamvu. Nanga sopano pipi yonse mphamvu. Inyamuke twet. Pipi. Zikomo kwambiri. Koma muholo tumwawala muno. Tikati ndiyang'ane ukungooneka orange yekha chimwemwe chake chimene chili mu mtima mwangamo kuti mpenga to organizing secretary chief wow. Your Excellency, the President of the People's Party and the former President of the Republic of Malawi, Madam Joyce Banda. Your Excellency, the former First Gentleman and the retired Chief Justice of the Republic of Malawi and Swaziland, Banda. Honorable members of the National Executive Committee of the People's Party, Your Excellencies, members of the Diplomatic Corps, honorable representatives from other political parties. I've seen Honorable Nessa there. I've seen UDF. I've seen other parties here. Representatives of local and international non-governmental organizations. I've seen Oxfam is here and other local organizations, they are here. Honorable People's Party delegates from the provinces, districts, and constituency committees. Members of the press, members of the clergy, distinguished invited guests, and ladies and gentlemen, good afternoon. It is with great honor and immense pride that I stand before you this afternoon to welcome you all to this third People's Party National Conference here at Crossroads Hotel in Lilongwe, the capital city of Malawi. I want to thank you all for your presence. Our gathering today is a testament to our unwavering commitment to the values and principles that have guided our party since its inception. The success of this event, ladies and gentlemen, is due to the collective efforts of numerous individuals who have contributed in different ways to bring this event to its fruition. I can't name all the people that have contributed to this event, but I sincerely appreciate your generous effort on behalf of the organizing committee. I also want to thank the committee that
has organized this convention. They worked tirelessly hard to make this convention to happen in a stylish fashion as it has happened today. I am compelled, ladies and gentlemen, at this moment to express my gratitude to Her Excellency, the President of the People's Party and the former President of the Republic of Malawi, for her unwavering passion and support in making this conference a huge success. Distinguished ladies and gentlemen, the theme of our conference today and tomorrow is restoring hope, building a brighter future together. We carefully chose this theme because, as we can all recall, the People's Party took the reign of government in 2012 when the social economic conditions of this country were at its worst. Ladies and gentlemen, you all recall we were a country in perpetual darkness due to power outages, an economy without direction, strained ties with all our development partners. Our foreign reserves could only save Malawi for a week. We had a food crisis that affected over 3 million Malawians. And we had no fuel in this country. People thought that these challenges and other challenges were insurmountable. However, the People's Party, under the dynamic leadership of Dr. Joyce Banda, instituted a number of economic reforms which brought hope to Malawians and which led to significant economic expansion. Malawi's rate of economic growth went from 1.8% in 2012 to 6.2% in 2014. The rate that no government in multi-party dispensation has achieved. This is an outstanding, remarkable achievement under Dr. Joyce Banda. The manufacturing industry in this country grew by 35%, and no government since multi-party democracy has achieved that growth. It is only the People's Party under Dr. Joyce Banda. The country achieved 6 months of import cover, and fuel supply was retained within a week, which nobody has achieved. Blackouts were history in Malawi. People never complained of blackouts in the 2 years that People's Party ruled this country. Ladies and gentlemen, the People's Party government eliminated several harsh laws that undermined fundamental democratic institutions, that violated civil liberties, and that constrained press freedom. It is only the People's Party that did that, and it did that only in 2 years.
We are therefore presenting ourselves into Malawians with a track record of doers and achievers. The People's Party is here to restore that hope, assure Malawians of all walks of life that a brighter future is possible to attain, and that we can attain it together. Ladies and gentlemen, that is the theme of this convention. The members, the delegates, will be deliberating on this theme from today and tomorrow, so that we want to make Malawi better again. Today, as we convene, we are reminded of our rich legacy and the formidable political structures that we have established across the nation. As we look towards the general election in 2025, our mission is clear: to field candidates who embody the spirit of service, integrity, and dedication to the people of Malawi. We are not just a party, ladies and gentlemen. We are a force. People's Party is a force. Anybody, any opposition parties or parties in Malawi, when they hear the name People's Party, they shake. Because People's Party is a force. I therefore today urge the delegates to this convention to elect leaders who will work towards the goal of the People's Party, which is to provide leadership that allows all Malawians to prosper through wealth creation, economic development, and political empowerment. Distinguished ladies and gentlemen, in addition to strengthening the party's belief in democracy, this conference will also open the door for the infusion of young leaders who bring new ideas that will guarantee the People's Party triumph in the 2025 tripartite elections. Delegates, your presence here today is crucial. You are the backbone of our party, the driving force behind our initiatives, and the champions of our cause. As we deliberate, discuss, and decide on the future of our party, let us do so with unity of purpose, with a shared vision for a brighter future for this country. I sincerely hope that the discussions and agreements to be made at this conference will strengthen the core values of the People's Party, that is unity, development, and equity. Together, we can achieve greatness. Together, we can make history. Together, we can ensure that the People's Party remains a powerful force for a positive change. Ladies and gentlemen, I thank you very much. Amayi abambo madzulo ano ndifuna ndikulandireni malo mwa organizing committee ndi manja awiri kumkumano wathu uno umene uchitikira pano pa Crossroads Hotel mu mzinda uno wa Lilongwe. Mkumano uwu ndiofunika kwambiri kwa inu ma delegates, chifukwa nthawi ino ndi nthawi yanu yoti musankhe atsogoleri amene atsogolere chipani chathu cha People's Party kuchokera pano kumapita kutsogoloku.
mkumano uno ndi mkumano wabwino umene inu atsogoleri mupatsidwe mpata kukonzanso tsogolo la dziko lino la Malawi. Amayi ndi abambo, apapa mawu anga awa akundiuza kuti ndinayiwala kupanga kuti mphamvu ndi kuyankhula, ndiye mphamvu kuyankhula mchizungu ndiyovuta si choncho kodi komabe ndikotera kuti power amafuna ndizinena zimenezo. Koma amayi ndi abambo, tiyeni tonse pamene tikasankha atsogoleri athu tikasankhe atsogoleri amene akatithandize ku chipani chathu cha People's Party chimene amachikonda Amalawi ambiri mdziko lino la Malawi. Zikomo kwambiri. manjamo mwa a convention chair. Manja mwaomo. Time choncho. Mphamvu! Ya, time choncho. Kupatula amayi ndi a Chief Justice retired. Yeah. Chief Justice Kalani Banks. Koma tonse time. Kaya mulazungu muno wonsa ime. Embekezani kaye uku. Embekezani kaye. Tikamati slogan. Munimva slogan. It's something that we need to respect. Kamunimva kaya? It has to come from deep down our hearts. Because that's what binds us together. Katukumvana kaya? Mwina ndiyauze Jack Brewers, he doesn't understand kodi mphamvu ndijani. Mphamvu, is it Mr. or Dr. or Professor Jack Brewers? You know mphamvu means strength. And I want you to participate when I get to the English component. But right now, I want my fellow Malawians to feel it. We are in this convention. Convention is in Jamasewera. Mukumva? Antela rabanga ma convention kunjaku. Sakuposa convention hii ai. Sakuposa. Sakutani kodi? Sakuposa convention hii. Na kutadziwe kuna kuti convention yathui yathui. Master of ceremonies wake. Kutadziwe kuti convention imene isakuiposa kunjaku. In unison, in one voice, louder. Tiyankhule zinayi tikumakamba zicha. Mphamvu ndizotani Dr. Joyce Banda kena katukumafika ku PP. Sichoncho nanga. Ndikuyamba atete. 1 2 3. Mphamvu! Mphamvu! Ndizotani! Ndizotani! Pali dzina la mphamvu ili. You know why ndikamba kuti pali dzina la mphamvu limeneli? Mmene mayankhula a convention tuli chair anayankhula zinthu ziwiri. And I want to remind Malawians. Anati, and in English, she turned the economy of this country against all ties and all odds. And for the first time, we had a 6 months import cover. See, kukandi 6 months import cover. And she did that in just under 100 days. Mumazaona kuti president, Mboniva. And after achieving these 100 days, kubwera soma gates. Ngati Malawi muno mavuta nkhani imene mavuta nkhani andale. Ndi nkhani ya chuma, ndi nkhani ya magetsi. Bwanja makatima magetsi mwathu. Then nkhani ya fuel. Ine ndinali kunzuzu. Anachita kundiwombola ndi wemwe wabwera kuno mwana wanga. Sindikaganiza kuno kuti ungakhoze kufika pa filling station ndikutsiranso mafuta kumanyambuka kumapita. But in 3 months it happened. Clap hands for her. Kati kumvana kaya. Then ufuna dzina limene tichule bwino bwino. Dr. Joyce Banda. Dr. Joyce
Joyce Banda. Pitirizani kwina kuti mumati chani? Ehe. Simwaimve mene? Taimve mene? Then pipi. Ndene ndimachita makani kuti hey! Kuti achoke anthu. Maiwa, she has unfinished business. Ama, anthu ake ndomwewa. She has what? Unfinished business. Sichoncho nanga. Thimu iyi akuti restoring hope, building a brighter future together. She is coming. Tsiku lina adzabweranso kudzavanga restore hope. Kuti abweresanso kodi chiyembekezo sichoncho ngati. Chiyembekezo chathu ndi ndani kodi? JB. Basi ndiyitane ndi ambo yankhula zambiri. Ndiyitane kalani bansi. Ndiyitane tsopano acting secretary general honorable Ben Chakame kuti abwere adzatiyankhule. Kumunene kuyankhula za kukhosi. Sichoncho nanga. Mphamvu. Zikomo wambiri. Your Excellency, the former head of state of the Republic of Malawi and the president of the party of the people, People's Party, Your Excellency Dr. Joyce Banda. Your Excellency, retired Chief Justice Richard Banda, SC, our father. All vice presidents, distinguished members of the diplomatic corps and development partners, our friends in politics, the other political parties that are here, we welcome you. Mosunga nthawi tonse amene tachokera madera osiyanasiyana a dziko lino la Malawi, landirani ulemu wanu. Anzathu a media, landirani ulemu wanu. Your Excellency, nkhwani umakoma nkuika thendo. Choncho ache angaja alankhula mchizungu. Ndimafuna ine Your Excellency mundilole ndilankhule mchichewa. Kuti timvane bwinobwino. Chifukwa kuti ukulunge mwambi wa mchizungu pamakhala ntchito. Koma umozi wokha ndiokuti never ever look at the size of the dog in the fight, but respect the size of the fight in the dog. Ndiambire pamenepo. Your Excellency, ntchito yanga ndiyoti ndikalankhula kukupemphani kuti mutsegule msonkhano uno tinjoye ticheze. Koma kuopa kukaucha bulangete ndikambapo zinthu ziwiri kapena zitatu. Msonkhano ngati uwu tinali nawo mchaka cha 2018 omwe udachitikira ku Robbins Park mu mzinda wa Blantyre. Kuchokera mchaka cha 2018 kufikira pano zinthu ziwiri zitatu ngati chipani
tachita. Ndipo ndimafuna kupereka report la zinthu ziwiri kapena zitatu zimene zachitika kuchokera pa msonkhano umenewo kufika uno. Titatha convention yathu ya 2018, Your Excellency komanso alendo onse, ife ngati chipani tinatenga nawo mbali mu chisankho chapatatu cha 2019. Koma titasinkhasinkha nkukhala pansi tinakumbukira mawu aja akuti kuyenda awiri simantha. Ndipo nthawi imeneyo tinalumikizana ndi anzathu a Malawi Congress Party kupita ku chisankho cha 2019, zomwe zinachitisa kuti ife tiyimise aphungu ndi makhansala ndi kusapota usogoleri wa abale athu. Mchaka cha 2020 tinatenga nawonso mbali kutipula, ndipo tinatipula. Ife timatipula. Pambali pa zimenezi chipani chathu kuzera mu thandizo la dziko la America, kuzera bungwe lawo la USAID komanso abale athu a Democracy Works Foundation, tinapanga ndondomeko ya masomphenya a chipani chathu imene timayitchula kuti strategic plan. Tikunena pano tili ndi strategic plan imene itithandize kupita chisogolo. Kwa omwe munatithandiza tikuti zikomo kwambiri. Your Excellency, lero pomwe tifuna kuyamba msonkhano wathu waukulu wa convention, ndiye kuti pomafika mmawa tikhala kuti tayambapo ulendo opita ku chisankho chapatatu cha 2025. Your Excellency, ife ngati chipani kumkumano wathu mmawa mukanyumba komata tikhazikisa komiti yayikulu ya chipani chathu yomwe ititsogolere ku ulendo wa chisankho komanso kuyendesa chipani ichi kwa zaka zisanu zikubwerazi. Ndiloleni monga anachitira mzangaja ndithokoze amzathu amene achoka ku zipani zosiyanasiyana omwe tili nawo lero muno, omwe atsatira kuzatikhazika. Izi nchilimbikiso kuti amalawi ife ndi amodzi. Ndipo pachichewa pali mawu amanena kuti kunyamula mpanda owola kapena ovunda ndi kuchuluka manja, ndiponso kuti mutu umozi suseza denga. Chifukwa nzeru zayekha adavika nsima m'madzi. Ndiye inu abale athu tikuti zikomo takulandirani. Amayi ndi abambo, kufunika kwa mzimayi pa umoyo wa munthu ndi chinthu choti tisamachiphwekese. Ndili ndi chikhulupiriro kuti kumalawi kuno njala yafika pachimake. Tamva kuti abale athu ena kumachinga akusakasaka chitedze nkumakaphika ngati kalongonda. Koma titati tifufuze tipeza kuti akumapita ukasaka chitedzewo ndi azimayi, akulolera kuyabwidwawo ndi azimayi, cholinga anthu adye pakhomo. Izi zinandikumbusa kuti ife ngati chipani, ife ngati People's Party, pasi pa ulamuliro wa Dr. Joyce Banda, muzaka ziwiri zimene Mulungu anafuna kutiphunzitsa kuti dziko lindilotheka kutukuka,
titakhala ndi utsogoleri wabwino njalaso inatikwapula ndipo mayi anali kalikiliki kukasaka chakudya. Tikunena pano bwezi pano malole ali kalikiliki m'mizimu kukagawa. Njalayi izakhala kobe, tikungoyenera kupeza munthu wa mtima wake, wa chifundo chake, wa chikondi chake ngati mzimayi. Your Excellency, tikasiriza msonkhano wathu mmawa ndipo tikakunga timu yathu, pali zinthu zingapo zomwe zichitike. Monga tikonza maphunziro osula utsogoleri, leadership workshop ku executive yatsopano imene tikhale nayo. Ndicho linga choti atsogoleri onse akhale ndi ukadaulo wa utsogoleri weniweni. Komanso tikhazikisa strategic plan yathu imene itithandize pa ulendo wathu opita ku chisankho cha 2025. Ndiloleni Your Excellency kuti ndiapemphe amzanga omwe ali muno ndi ena omwe sanabwere kuno kuti tikuyenera kumanga malamba pa ulendo wathu opita ku chisankho cha 2025. Tikatha pamenepo tikhala tikuvundukulanso masomphenya athu a chipani cha People's Party ku dziko lino la Malawi, ija amati manifesto. Monga mwa malamulo a dziko lino, chipani chilichonse Your Excellency chikupemphedwa kuti manifesto ake azikapereka ndipo azikaloledwa ku bungwe lija la National Planning Commission. Ndikutsimikizireni Your Excellency kuti ife ngati People's Party nkhani imeneyi sitivutika nayo konse, pakhala pa mpunga, chifukwa tikaonesesa ndondomeko za Malawi 2063 ndikutenga manifesto yathu ya 2014 zimakhala ngati wina anangokopera kwa nzake. Kuchokera peji musanavundukule mkati mwa ndondomeko imene pali mawu kuti nzotheka. Ifeso manifesto yathu ya 2014 inayambira ndi mawu kuti nzotheka. Ukavundukula chamkatikati kuwerenga mapeji awiri atatu, nkuwerengaso mapeji awiri atatu a manifesto yathu, umaona kuti izi nchimozimozi. Choncho zikutanthauza kuti masomphenya amene dziko lili nawo kuti pozafika 2063 Malawi lizafike, ife ngati People's Party timalonjeza Malawi mu 2014 kuti pofika 2024 chaka chino tikanakhala titakwanirisa zimene zija. Mwachidule Your Excellency, zikutanthauza kuti kuchoka kwathu mboma mu 2014 ya People's Party sitinavutike ndife okha otsatira chipani cha People's Party, koma dziko lonse la Malawi lavutika ifo atalichedwesa ndi chitukuko. Tinanena kale kuti galimoto mukhoza kuinjoya akamayendesa wina, ndipo galimoto yomweyo mukhoza kumangosanza akamayendesa wina. Vuto silikhala galimoto, vuto amakhala ndi driver. Ena kunjaku akulankhula ngati moyerekeza kuti nkhondoyi yatha kale ndipo owina wadziwika. Koma tizikumbukira kuti Finye ankamenyana ndi Tambala pa nsewu, ndipo Tambala anatuma mwana wake kuti ukafika kumudzi ukawauze
sindikuchedwa ndikungophaka efinye panseupa koma finye anati iyayi ukanene kuti tambala kumenyana ndi finye ndipo kufa saziwika. Your Excellency, ife ngati People's Party tikunena kuti kuchita convention tikufuna kulengezesa kuti gule ameneyi tivina nawo, nkhondo imeneyi timenya, ndipo mawu athu ndoti okufa saziwika. Pomaliza Your Excellency, ndinaona ngati ndisamalize osanenako mwambi. Ndimalize ni mwambi wakuti munthu wakhungu kapena osapenya suyambana ndi mwana onyamula ndodo uja. Munthu wakhungu suyambana ndi mwana onyamula, kwathu kuzomba timati namulondola, chifukwa ukatero sukafika. Malangizo kwa tonse ndi amalawi onse ndi akuti anthu ena adati pakadafunda padajiwisa galu, koma ine ndikuti nsabwe yokomedwa imakwiriridwa limodzi ndi mtembo. Choncho tisamale, tichenjere, tipite chisogolo. Ntchito yanga inali yoti ndingowapempha amayi kuti atsegule msonkhano wathu uno, koma mongofuna kuti tikumbukire kuti pa chiongolero pakakhala masiteni galimoto imayenda bwanji, pali ka video kena kakang'ono tingoonera kameneko kuti tione kuti masiteni amaponda bwanji magiya akakhala pa chiongolero. Cha PP lidadzetsa chikhulupiriro kwa amalawi kuti nzotheka kutukula dziko lino ngati utsogoleri uli wodzipereka kutero. Mzaka ziwiri zokha boma la PP lidayambitsa ntchito za chitukuko zikuluzikulu zomwe cholinga chake nkulimbikitsa ntchito za chuma cha dziko lino komanso kutukula miyoyo ya amalawi. Pa ntchito za umoyo ndi ukhondo, boma la PP lidalimbikitsa kwambiri ntchito za uchembere wabwino ndi cholinga chofuna kuchepetsa imfa za amayi oyembekezera. Kudzera mntchitoyi, boma la PP lidagwira ntchito ndi mafumu polimbikitsa amayi oyembekezera kuti adzipita ku chipatala nthawi yabwino ndi kuti adzikalandira thandizo loyenerera kuchokera kwa achipatala. Kudzera mntchitoyi, boma la PP lidagwiranso ntchito ndi kampani za mdziko muno kumanga nyumba zodikilira kuchira. Zonsezi zidathandiza kwambiri kuchepetsa chiwerengero cha amayi omwalira pobereka. Pa zaukhondo, boma la chipani cha PP lidakhazikitsa matanki akuluakulu osungira madzi m'maboma monga Karonga, mizinda ya Mzuzu, Lilongwe komanso Blantyre ndi cholinga choti anthu ambiri azigwiritsa ntchito madzi abwino. Madzi abwino amalimbikitsanso ukhondo potero kuchepetsa matenda monga otsekula m'mimba. Ntchito za chuma cha dziko zimadaliranso mayendedwe abwino komanso odalirika. Pozindikira izi, boma la PP lidakhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zolimbikitsa mayendedwe apamsewu komanso njanji ndi cholinga choti anthu aziyenda mosavuta komanso kunyamula katundu ochuluka pa mtengo otsika. Zina mwa ntchitozi ndi kumanga msewu wa bypass mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuchepetsa chiwerengero cha galimoto zodutsa mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe. Boma la PP lidamalizitsa komanso kutsekulira msewu wopita ku Chitipa kuchokera mboma la Karonga omwe udakhala nthawi yayitali osamalizitsa kumanga. Kuyambitsa ntchito ya sitima yapanjanji ya kampani ya Vale yodutsa mdera la Kamwamba mpaka ku Machinga polumikiza mbali Samaria maipana
tikamatiza pepa zinthu ndikuona mabaluni kodi akutanthauza chani mabaluni amene osamatiza zinthu zamasewera koma kumaonetsera kuti zonse zikuyenda bwino ku elective convention. Kani nimeneyo Come on. Hai zokoma kwa basi. Zokoma ombele. Yatikale ndithu asmayi JB sisters. Mwatisangalatsa kwambiri. Ndikuitana niso kanthawi kena. Mukangokonzekera miyendo imene isapange ulesi ayi. Lero ibweranso. Your Excellency, Chief Justice Richard. Honorable Peter Kamange, Chair of the Convention. Honorable George Nessa, President of Mafunde. UDF members, I don't know who is leading the delegation, but you are welcome. Second Deputy Speaker, you're welcome. Thank you very much for coming. Distinguished members of the diplomatic corps present here, representatives of international organizations, vice presidents from all regions, outgoing NEC members, PCs and regional members, distinguished ladies and gentlemen, allow me in a very special way to start by introducing my son. I know that he has already been introduced. Jack Brewer, who was introduced earlier, is an American Malawian. We have worked together for 18 years. He first came to Malawi in 2007. There's so much, we can write books. His foundation is Jack Brewer Foundation, JBF, and my foundation is Joyce Banda Foundation, JBF. And JBF, with God's help, we have achieved a lot. But allow me to take this opportunity to introduce him and the whole delegation of 11 members that he has brought to Malawi, including his beautiful wife and children. Jack, can you stand up, please? And the whole delegation. Thank you very much. Allow me to introduce in a very special way Mr. Honorable George Nessa and all members of Mafunde. Taimani, Amafunde, Taimani.
Honorable George Ness and I have worked together for a long time, but recently he has been coming and we've been talking. And we've been talking and we have said, wouldn't it be nice if we traveled together on this journey? Ndiye iwa anachita propose kuti amayi kwanji tingogwira ntchito limodzi. Ndiye ine nati ndiye kwabwino kukainena tunkhani imeneyo ndiye ndi ku convention kuti tonse tikamvere limodzi. A JP sisters mukumva bwanji pamenepo? Imeneyo ndi nkhani yoti tikambirana mawa kuti anzathu amafunde ndife tiyenda bwanji limodzi. Panopo ngati pabwera DPD APDP kayalipo APDP zikomo pepani chinakone koma lero ziliko eti mundiloleso olemekezeka kuti mu 2012 I started an organization imene lero timatika baza eti nonse mmakumbukira kuti anduna athu a trade and industry Honorable Sosten Gwenge went and launched the Kabaza, meaning the Motorcyclists Association, and now they are in all 4 regions of our nation. Akabaza taimani pamene mulipo. Anango ndiyimbira telefoni kuti tabwera mai. Mungu munaliyamba nokha ndiye ife tabwera. Distinguished ladies and gentlemen, I would like you to allow me to give my remarks in Chichewa. The reason being, my chair has given the same speech in English. Ndiye ndimangoti tonse tisatenge usi titenge chani. Ifeyo zaka 5 zili zonse timakomana. Ndiye tikakomana timapanga chisankho. Koma ulendo uno tabwera titamanga fundo. Chifukwa zaka 5 anali mazoma taphunzira sukulu. Tisaname kuti zili bwino koma tikuziwa kuti mavuto alipo. Koma mmene anenera Honorable Acting Secretary General a People's Party akuziwa chochita kuti zithe. Amakhoza anachitapo. Pamene tinkalowa paja mmene anenera muja Honorable Kamange chuma cha dziko lino chinali chitakwera by 2-3%. Ndiye mukazaona dziko likukwera ndi 4 kumasika musi ndiye kuti mafuta kulibe, chakudya kulibe, mankhwala kulibe, madeski kulibe, mavuto okhaokha. Chuma chija chikakwera kumafika 5% kumapita kusogoloko. Ndiye mmaona sopano mpwechepweche. Ndiye ife amene tinkalowa muja ndiye zitavutiratu. Wina afuna asafune. Sikuti somawa lino anthu azitukana kuti tikunama. Chifukwa sizimakhalaso muyezo wina wache zimangooneka zokha. Kodi anthu mukagona ku filling station simukagona. Sima inalipo panalibe. Abale ndi chipani chiticho chinabweresa mageso sazima. Sizo kuti sonza mabuku za sayansi yayi. Zooneka ndi maso ngakhale ife yakumuzi kungoziona kuti apa zavuta apa. Apa zasokonekera apa zikuyenda sizimaso wayi.
ubwino wake ndi wakuti kuwerenga mabuku amachita akafukufuku aja pa intaneti zija amayankhula pita kamange zija mukazipeza. Ndiye ngakhale wina mawa alusa anene kuti Joyce Banda onama otani iyayi 6%. Ndiye kuyambira chaka cha 2014 kuzafika lero muisonye ina 6%. Olemekezeka amaye ndi abambo azimayi nthawi imeneyi akufa mwakathithi kusowa koberekera, kusowa kokadikira, kusowa maambulansi, kuchipatala kusowa mankhwala. Ife tinamanga ma holding shelter 24 in 2 years. Ife tinayamba kugawa chimanga, ndimati ndikamayenda kumbuyo ku ndili ndi malole achakudya. Ndikunama sopano anthu ndikumanditonza kuti upresident ndi upresident ogawa chimanga. Ndiye ine nkumayankhanso monyang'wa kuti ndipo ndizagawa mpaka maungu azagwe. Mukukumbukira zikomo ena ndinamva ndili pa wireless ndikukhala ku America akuachita interview akuyankhula kuti kodi Joyce Banda anali useless ya mtundu wanji, ali kulephera ndi kumanga nyumba za asilikali. Ndadabwa kuti apo sanaonese muzapite pauliwa muzanene kuti nyumba zimene anamanga boma ya PP nthawi ya Joyce Banda anazasekulira okha ndi ziti. Ndipo apita kamanga akuuzani kuti tinabweresa madzi akumwa ponseponse. Mwandiwoza ntasenza ndowa? Mwayiona ndowa ntasenza? Kodi zibambo angasenze ndowa? Madzi tinayika akumwa ponseponse ndiponso mpaka kuchitipa tinakayika mathanka amazi. Ine nkuzala mtengo kumeneko mupite lero mukaona kuti mtengo uja anazula eti kuzo, koma madzi alipo anthu akumwa. Ndiye ndizosadandaulisa. Olemekezeka amayi ndi abambo, tinayesesa kuti pamene magesi asakuzima tionjezere mphamvu za magesi. Tinayitanisa zisulo za magesi zija kubwera, zinajomba pa Tanzania, anakana kuti sizingadusi. Ine nayimbira telefoni ya President Kikwete nalikaya kunja kuti ndati kwanu munthu womenyana ndi mkazi zibambo amantcha kuti chani, ali ndalakwa chani. Ndati mashini anga amagesi akuti mukaniza. Anandiuza kuti osadandaula, ine sindikuziwa. Mwina nda minister anga a transport ya Magufuli ndi afunsa ananena kuti iti kukana chifukwa zigumula misewu abwerese minister kuti azazichepesa zazimasule kukweza magali moto ang'ono. Zinabwera kuno anazilumikiza kuno. A President Kikwete omwe aja anandipasa asilikali kundiperekeza mpaka kulowa Malawi. Tinakayika magesi amenewo kunkulaku 64 megawatts to the grid. Zituziso zilipo. Olemekezeka amayi ndi abambo, magesi amazima. Ziko lomwe lino pali nthawi anthu anamwa madzi zithapwi. Ndikunama khani ndikumamveka konsekonse magesi sakuyaka komanso anthu madzi amene akumwa achabechabe. Ndikunama olemekezeka amayi ndi abambo, imafunika kuti nthawi zina uzita kugwesa kwacha ija kuti zinthu ziyende bwino. Mwaona kuti apapa ndinali ndi mayi Christina Lagarde amene anali mkulu wa IMF. Ndinapita kukaonana naye ndipange chani, anandiuza kuti ziyende bwino ugwese kwacha. Azibale ako amene anali pambuyo pako amakana. Ndipo kwacha ija tinagwesa ndi 47%.
ineyo ndinapita kukafunsa ku World Bank ndiye ndigayireni tumakobiti kuti tikagwesa kwacha ikamaka wawa koma anthu aja azikakhala ndi maganyu azikalandira chimanga azikadya asamaka sowe sima chachikulu chimene mulungu mphaso imene anandipasa ndiyakuti ndimayankhula nawo Amalawi kulongolola komweku ndiye Amalawi ndimaona kuti amandimva amayima nane ndinakuwuzani kuti zikhale ngati mwana watentha thupi ndiye tikumbaya Jackson inu mukupweteka ifa ndinu mayi obereka koma Jackson chamukambaya mwana uja thupi lizizira ndiye kuti mwana wanu achira tiyeni Amalawi anzanga tivutike kusogolo kukuliza bwino ndiye amaliwongo aja ankati akapita m'mizi muja mwamona wagwesa kwacha leye koma suzulu analipomba na magawa chimanga ife zogwesa kwachazo sitikuziziwa zimene tikuziwa tuza kuti kusogolo kutifika pabwino kodi inapweteka kugwesa kwacha kwa 2012 unapweteka olemekezeka amayi abambo zimafunika anso mukakhala mbomamo kumaziwa kuti majority ya ife anthu tili kumizi therefore tinagwirizana kuti tiyeni tipange maprogramu anthu osauka anthu ovutika anthu akumuzi tiye timafika m'mizi muja kumanga nyumba ngati pali ma district amene sitinamangepo muzi ifeyo ndiye ndi imodzi kapena awiri district iliyonse ndipo sitikumanga pano chifukwa cha cyclone kapena chani kungowawidwa ine ndi mauzu kundiwawa mtima mauzu kuti anzathu agona mauzu basi mukapita kukamene MP akumeneko alipomba na Dr. James Munthali amene anali MP kumeneko ngakhala mfumuwo amagona nyumba yoti tinakonza ife muziwa tinamanga ife boma yathu mukapita kusanje mukuyangana kubera muzi wosirizirawo tinamanga ife anthu akugona nyumba zomanga boma ya People's Party ndiye mizi imene tamanga apa chifukwa chakuona ine mavuto amene alili ine sinasiye tukugwira ntchito ndikunama kodi tuchikanakhala chaka chatha ndikanakhala nditafunda chonchi ndimafunda chonchi kumene kuchaka maziwa ndimabisa chikhakha ndinali nditachoka pewa koma nyumba napitiriza kumanga chakudya napitiriza kugawa chifukwa ndi ntchito yathu ifeyo kusamala zathu sizoona kuti tikhoza kukhala phe pamene anzathu akuzunzika chimanga chija ndinkagawa 2013 ndimalengeza kuti amene ali MP azingotenga matraki azipita ku Lilongwe ku Farmers World azikatuta chimanga cha azikagawa constituency kwache chipani chilichonse ndikunama chifukwa pakafika njala simaona chipani tonse nda Malawi tonse ndife anthu osasankhana osakondera olemekezeka mayi abambo ndimati ndimalize ndikunena kuti anthu muziko azikhala omasuka osawopa ndiye ifeyo ndi boma imodzi. In the country at one time a minister had powers to ban a newspaper, as Honorable Peter Kavange said, or even direct government ministers and departments and agencies not to advertise with special media houses. It is the People's Party government that repealed such draconian and unnecessary laws and ensured media freedom in this country. Malawi's 2013 media freedom rating by the Reporters Without Borders rose by 71 positions from 146 to position 75. Tizombele manjaba kumenya na ndikatangale fighting corruption. I say this because even my friend Ngozi Wera has written a book that fighting corruption is dangerous. You are fighting powerful people who have a lot of money, who have stolen. They can smear that back onto you. They can make noise and they can use propaganda and bury you. I'm still standing. 2024, I'm still standing.
Because I'm married to one of the finest lawyers of our land. And he told me, if you have not broken any law or if you have not stolen, anybody can smear anything onto you. At the end of the day, nothing will happen. And I'm just so truly grateful to all those that love me around the globe, that they stood with me and by me, and put together a solid team of distinguished international lawyers and shamed the devil. And here I am. My message to Malawians is that every government that comes and goes will have instances of corruption. What matters is what that leader does to deal with the matter. Now, in my case, my husband told me, you want to tackle corruption, you want to arrest thieves, be prepared to exit because they will really pounce on you. I told Richard Banda, I said, that is a small price for me to pay. So I went outside, found me a job, did my research on women's participation in leadership, wrote a book while my team of lawyers were working, gave me of the necessary certificates, including here, and my legal team advised me to go to court for defamation and won the case. Distinguished ladies and gentlemen, the day I came at the airport, everybody was there. I said, and I caught myself, I'm back, prosecute me and arrest me. Yes, I had all the certificates in my bag. In fact, they are in my bag right now. What I can advise fellow women seeking political positions throughout the world, as it so happens that people have decided that they will not open space for women, they will abuse them and scandalize them and stop them, is that everything that happens, clear your name. I didn't know this. I wasted so much time, in which time the perception grows and becomes truth. You must always have a team to fight and then document so that nobody plays around with you. Distinguished ladies and gentlemen, whether anybody likes it or not, women of this world must participate in leadership. We, as African women, have decided that we are going to be feminists, but we are going to be African feminists, meaning that we shall work with our men, we shall engage them, we shall work together. They will open space, they will understand that while we are in majority, we also brought the other half in this world, into this world. We brought the other half. Whether, gentlemen, you like it or not, it's a disputable fact. It's the truth. It's factual. And fortunately for us, most of our African men understand and they respect us and they prepared to open space. And I would like to say that we haven't done badly because Africa has had 6 presidents. I know other developed nations of the world that are still trying to get one woman into status and failing miserably. We have had 6 on the continent of Africa. And the country with the highest number of women in parliament is on the continent of Africa. And president after president are appointing half of their cabinets being women. My message as I close is that we are here and we shall participate. And may I congratulate Oxfam for the efforts that you are making to make sure that women have a part to play. Women are participating in leadership. We have watched hopelessly and helplessly over the past 6 months, watching our fellow woman just seeking to become a vice president of a party be called all manner of names, scandalized. We knocked every door on her behalf and failed. But you know the good news? Malawians are not stupid. They cannot be bought like chicken. They have decided that bring the money, we shall eat it. But when it comes to vote, we shall vote with our mind and with our conscience. Wasn't it a beautiful feeling to see our fellow woman elected at the end of the day?
ifeyo chimene tikunena ndi chakuti kuyambira lero muzingoyang'ana ndiponso ine ndayamba kale kutukanidwa last week phekesera yokhayo kuti kukhala this kuyambiratu panopo ndikupemphera Malawi anzanga chisankho chikubwera kusogolochi ndichoganizira kodi awa izi akunenazi anapangapo izi akunena kuti akatipangirazi kodi awa kamati ife tikuvutika tayamba last week nimayesa atavutika zaka 4 kodi ndiye anapanga chani Amalawi anzanga pamene tikupita kukavota osachita masewera mukafoira papa zaka 5 mukuvutikasi zaka 5 mukuvutikasi kumene kumachuluka pa kampeni ndi kunama ndi kunena mothamanga kutera kuno kutenga nyamata kuagulira mayunisi aziti tukwana ife azimayi munthu wotukwana nzimayi muzingomuyang'ana tikaona chipande pomwe mwamva azimayi tinazionapo Malawi muno ena anatukwana azimayi anaukira sanaluze ndikuti panopo otukwana azimayi kukhala pansi ndi kumati tukwana za musalu ifeyo tikaona napo vota akuti Zambia, Tanzania, Zimbabwe, South Africa, Mozambique, Malawi kuli anthu oyankhula chichewa mbiri ndi akumatifunsa kuti kodi zotukwana azimayi za musaluzi ndi zichani muyang'ana ndi pamene paja sikuti president wa ku Zambia sakumunyoza koma sakumutukwana za musalu ifeyo tachita chani ubulutu wache okuti mpaka natizitukwana anthu za musalu makamaka azimayi tukwanani ndipo amene mukuapasa anthu mayunisi amene aja kuti aziti tukwana tikukuziwaniso kukhala kampeni ya moto kusogoloko all I was saying, for those who don't understand what I'm saying, there will be no room for misogyny, there will be no room for scandalization and chauvinism and abuse of women in this campaign. Those who try to target women, to discourage them, to threaten them, we shall see when the voting day comes. Because we've done it before, we shall do it again. Oremekezeka amaindi abambu. Kama zo kuti ndimakukonda nikaya. Ndimakukonda nikwambiri ziko. Mulungu akudaliseni nonse ziko. tathokoza ndithu kuti amayi atiyankhula ndiye tonse tikhale phe taona amayi akupita kukakhala kuti ino tiyambenso zina ndi zina zakumalechereche azomwe tenera kuti tichite pano tsopano. Zikomo kwambiri mayi, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri mayi wanga, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri mayi wanga, zikomo kwambiri. Ndithu mwagwira ntchito yayikulu yotipatsa mphamvu. Atipatsa mphamvu tisichoncho nanga, atipatsa mphamvu sichoncho nanga. Tente khale pansi, tente khale pansi. Ine ndinamvetsera amayi ndi chidwi kwambiri. Mulipo angati amene munamvetsera ndi chidwi? Mulipo angati munamvetsera ndi chidwi? Tayamikani manja amene munamvetsera ndi chidwi. Ndikuona ni ena simukuyimika yayi. Tikudabwani. Mulipo angati munamvetsera ndi chidwi? Ine ndinene mawu awa. Mwa zonse zimene amayi ayankhula, she has summed up theme imene tinayo lero. Ananena kuti tiyeni tivutike lero koma kutsogoloku kuli zabwino. Tiyeni titani koma kutsogoloku kuli chani? Kodi tikayikira chifukwa chani? Chifukwa tikang'ana kumbuyoku ndiye ndizomwe anena kale acting secretary general zija ayala zonse zimene mayi wana apanga.
tikunama ngati komanso amayiso ayala zonse zimene anatani ndi akamati tiye tivutike lero koma kutsogoloko kuli zabwino akunama ngati. Ndiye ndinena mchizungu, when a great leader speaks the way she has done, ndiyankhula mchizungu, because there is Jack Brewers there. You know, Jack, stand up, Jack. You know, Jack, when I was being introduced, just your name outside there, and when I started speaking here, doing this work that I'm doing here, thanks very much for giving me this distinguished service that I'm carrying out this afternoon. I thought Jack was him, that one sitting closer to you. I didn't know that you are closer home. Look at you. I can actually give you a village in Malawi, especially our doctor, Dr. Joyce Banda. She has a village in Zomba. As you have described him as a son of Malawi, we really love you. Thanks very much for the support that you have given us. Timpase ulemu abadera. Church Willie, when a great leader speaks, there is what is known as a sound ovation or a loud applause. And I think our great leader, Dr. Joyce Banda, the one who led us in this country, gave us everything. Anayasama gates, anabereka fuel, forex inabwera nziko muno. Tingangosia osabereka a loud of applause. TNT Metonse, together with Jack and your team, let's give her a loud applause and a big hand clap. 1, 2, 3, TNT. Okwa wakuwe TNT. TNT. Sound, that's what we call sound ovation. Thanks very much. That's all to you, Mama, and thanks very much, Jack and your team, for actually joining us in this exercise. I thought it's very important for us to actually recognize our great leader in that way. Dufuna divine pan. Ndinawuzida choncho. Ramai akanguti akhala pansi. Mitali pili mitali ajifunde. Bona bonesa. Are you ready? Mwanse ready mem. Mitali. Kumandisa na jira zimenezo ama mundilole kuti I should give a special recognition to the following. Munachula sogale, they are with us. Kuti tuone kuti chipani chisicho kuti nali tilitoka yai abwera soena. Then funa amene ndi tutaone. Tili CMT representative. Amene wadufuna talande mabadera audizina wanda madaliso. Somono you know, dzina ata madaliso ndipo nali dzina lawa kuti magelegele. Muli kuti alipo CMT ndi awa dzina limene la madaliso magelegele ine mati mangelengele ndi mwana sangadzo mangelengele tinali ndi nyimbo inakeke mangelengele tataombere manja kuti amene wanditu adina feso kuno komanso talandiso in a special way ambassador achoka all the way from Japan, Ambassador Chipemba chaimani kuti anthu akuoneni amene deputy Malawi ambassador to Japan talandiso padera mabadi amenepo komanso ndikupati tupabwera APDP mama muna achula anayimaso komanda vota bwera ndithu ndi mtsogoleri wawo ati my Gloria Chawinga kaya alipata my Gloria Chawinga takulandirani mayi kuti ndithu mwabwera komanso ku UDF kumene kundithu kwachitobwera no wachiwiri wasipikala wina wachiwiri kwandani kodi
wasipikala mayi amene wandaisha chani kodi mukadziwa iti ayime kodiwo imani mayi Aisha Adams ayi ama tathokoza kwambiri mwachita kuivala uniform yolemba yonse kuti UDF ayi tathokoza kwambiri kuti nthu munafika ndiye ndandikamba kale kuno kuti ndikatha kuchita zimene zakuti tivine mitsali ndiye ndabva kuno kuti amene atatiyambire pamenepa kuti atatiyambire ndani azimayiwa tiyambe ndi ndani pamenepa Gibo Piaswa ona majekete yeye kula machanga kula wangana gadi sana wajamene wajana ora mane majekete yeye imene ndiye tayimba ni imene pamene ndi akatera amene wa ticho aswena kuti amene atabwere ndi ndani koma Gibo Piaswa tatipasani nyimbo iyo kuti tsopano tichite ngati tatipase mapena atese Malawi music. Gibo Piaswa. Ndikamachoka ine asanabwera azimayi kuti tiyambe bwanji paliso semukhirisi apa amene ndimuitana ndeka nimona ngati mwayi usalowe ntchito ya ine yani DJ utanga mama tatipase mapenati kuti matichani mapenote yeye tibwerazo iya ubweraso bwanji akubweraso wina joka ipeperere inu mmazidziwa kuti zimenezi ipeperere mukanga mmaonera mpiratu chabwino tikupitirirabe tisioncho nanga ndiye wachoka Gibo ndi akutikubwera munthu wina woyimba bwinonso kwambiri tayimika mkono iwe Chris akuti nanu Same takutumula nyimbo timve tsopano kuti upanga za mtundu wanji bwera kuno timuombere mmanja Same Chris timulandire nyimbo za anyamata masiku ano zimativuta ife tinazoera nyimbo za Julieta koma tione kuti zipanga bwanji mmanja mwawo mwanyamatawa tiche akazanga okay akuti one amayi ndi one amakwana amayi tiche ndakatundu omanga mawaya Fix the DJ. Oh yeah, awuze baba akazanga ndakatundu omanga mawaya akazanga ndakatundu omanga mawaya katundu omanga mawaya katundu omanga mawaya akazanga ndakatundu omanga mawaya akazanga ndakatundu omanga mawaya katundu omanga mawaya katundu omanga mawaya ulishuka umu muli kutsegemela muli kujamu muli kunyekemela sefu kontena kusala la yuwatina sinega pese to win kumandi waza ukavina basi zipita wakaja kwa juu pada banje juu pada kata baraka inu mumamu vasimala manena mumamva amakuti kabida bada juu bada kadaja mmanja mwake nyamara ameneyu kumene kundi kuimba kwa nyamara tamasiwana amene Same Chris ndiye tsopano pano yayi embekezana azimayi nakuita nandi ngati pali mwana wina tikhululukireni pali mwana wina angundipatsa kumene akuti dzina lake ndi Flywell John mwina machendira kuitsa abwerebe yowa ndi Flywell John abwera kanthekena achabwino ayi bwerani ndithu nanga adandipanga ngati andipongoneza chonchi mmanja mwa JP Sisters
awa nachinafuna ndapatse udindo ndi tiye ndikoza wimba nanu tine pamene takulandirani zikomo kwambiri. Ndimene zikukhalira kuno ku Crossroads Hotel makamaka mchipinda chija cha Savitwa mene muli msonkhano mene wa chipani cha PP pamene tamva zambiri makamakanso kulunjika kwambiri pazomwe walankhula mtsogoleri wa chipani chimenechi amene ndi Dr. Joyce Banda afotokozapo mfundo zingapo makamaka zokhudza mene iwo ali mtsogoleri adagwirira ntchito komanso mene amene akulionera dziko lino mene zinthu zilili. Ndeni wafuna ndimve kuchokera kwa mzanga Kasimu Aube amenenso amatsatira mwachidwi zokhudza zomwe Joyce Banda alankhula kuno ku msonkhano waukulu wa chipani chimene cha PP mu mzinda wa Lilongwe. Kasimu mene tukamba za msonkhano menewo mwina nkufotokoza kuti zimene alankhula Joyce Banda mchiti chimene mwina mwatola. Ndizona Dickson, Dr. Joyce Banda ankula zinthu zambiri akupangaso touch ma areas zambirimbiri akambapo nkhani za economy kuti mu nthawi yawo muzaka ziwiri zimene anakhala ngati president wa dziko lino boma lawo la PP linayesetsa kuti zinthu ngati mwina kupezeka kwa ndalama zakunja zikhale ndithu kuti zakonzeka. Atsindikapo kuti nkhani ngati zakupezeka kwa mafuta galimoto akuti zimenezo zinali kuti zokonzeka komanso ubale wa dziko lino ndi mayiko ena akunena kuti unali wabwino kwambiri. Anakambaponso nkhani yokhudza mapolicies amene ngati dziko limayendera. Anakamba nkhani ya ufulu wa atolankhani akunena kuti boma lawo linayesetsa kuti pa Chingereza chamati ma draconian laws amene ndithu amaphinja ntchito ya atolankhani akunena ndithu kuti iwowo boma lawo linayesetsa kuti zimenezozo zite. Tikabwera makamaka kumbali ya ndale anena ndithu apapa kuti iwowo akupanga nawo contest ngati president wa chipani chimene cha PP ndipo ifenso mukufufuza kwathu tapeza kuti pa position yawoyo palibe amene akupikisana naye ngati president wa chipani akungolowa kupanda opikisana naye. Ndipo titachitanso kafukufuku ku list ya anthu amene akuyenera ndithu kuti apikisane maudindo osiyanasiyana zikuoneka kuti maudindo ambiri anthu adusa opanda opikisana nawo maudindo ngati mulendo wamkulu wa chipani chimenechi. List imene tayiona apa kumveka dzina limodzi la Ben Jakame kudziwa kuti position imeneyi akodi zikutanthauzanji kupezeka dzina limodzi yemwe ndi mlembi pakadali pano Ibrahim Atola sanabwere kuno. Mwina chairperson amene akuyendesa msonkhano umenewu atifotokozere bwinobwino kuti koma zikutanthauzanji ku chipani. Mwina Dickson, we may not speculate koma mwina titha kunena kuti ngati chipani komanso iwo ngati individual enake amene sanapezeke kapena saupanga contestiwo atakhala kuti mwina ndi malingaliro ena pandale zimene mwina sitingapange speculate koma chifukwa kuti chisankho chenicheni cha convention chichitika mmawa mwina from there ndi pamene tinganene conclusively kuti mwina apa ndichifukwa chotero koma kutheka kuti ngati musanapange choncho kutheka kuti pandale ali ndi maganizo ena. Dabwino mwina tikang'ana pa zomwe alankhula Joyce Banda anafotokozaponso makamaka kufunikira kovomereza kuti zinthu sizili bwino pachuma ndipo mwina mwazina amafunika mwina kuvomereza nkhani yokhudza kugwetsa ndalama yakwacha. Anayankhuladi zimenezonso akunena kuti nthawi zina ndi bwino kumvetsera mwina maganizo a anthu amene ali ndi ukadaulo wa chinthucho kumbali ngati imeneyi kumbali ngati azachuma akuti zofunika kumvera. Anapereka chitsanzo kuti mu nthawi yawo anagwetsapo kwacha ndi 40% koma akunena kuti nthawi amene amachita zimenezi anapita kukakumana ndi IMF anapita kukakumana ndi World Bank ndikuwauza kuti tikagwetsatu kwachayi
ndiye kuti anthu akumana ndi mavuto awa ndiye muthandize kuti tipange cushion situation imeneyo. Ndiye akunena ndithu kuti anawapanga ashuwa ndipo panali ma programs amene anakhazikitsidwa ngati kuthandiza anthu amene alibe chakudya, kuthandiza anthu amene mwina alibe pokhala pamene akunena kuti zimenezo anatero. Komanso chachikulu chinali choti ndalama inali kuti kupanga circulate mu economy. Ndiye iwo akunena kuti zimenezozo ndi zimene zinathandizira. China mwina Dickson chimene tinganene kuti Dr. Joyce Banda anachitsindikapo ndi nkhani yonena kuti katangale pafupifupi utsogoleri uliwonse umakhala ama individuals amene amapanga zakatangale, koma zimatengera kuti kodi iweyo notsopano ngati mtsogoleri amene wanyamula mbendera, iweyo ngati president ukupanga deal bwanji ndi ma situation ngati amene aja. So amanena kuti ma situation ngati amenewo amapezeka amakhalapo, koma zimatengerano iweyo luntha lako kuona ndithu kuti okay uyu ndikatangale tisampange tolerate mboma langa. Ama anatsindikapo nkhani ngati imeneyo. Anakambaponso china nkhani yokhudza kagwiritsidwe ntchito ka social media. Akunena kuti zikuoneka kuti anthu akumakhala obsessed kwambiri mwina ndi kunyozana kwambiri kudzera pa matsamba a mchezo pa internet. Anatsindikapo kuti zimenezi mwina zikuyenera kupangidwa discourage. Anadandaula kwambiri kuti pali anthu ena ake mwina zimene akuchita mwina kutukwana umene amatukwana pa social media akuwapangisa amayi ena amene ali ndi chidwi cholowa mundale kuti mwina athe kubwerera mbuyo. Ndi amanena kuti zinthu ngati zimenezi mwina nzofunika kuzipanga discourage ndi cholinga choti amayi ambiri akhale ndi chidwi chopanga participate mundale. Chabwino, pa zimene anayankhula Joyce Banda, chipani cha PP ndi chachitatu kuchititsa msonkhano waukulu. Taona msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress, komanso tunaona msonkhano waukulu wa chipani cha DPP. Pa zimene atsogoleri atatu a zipani zitatu zimenezi akamba popeza kuti udatsatira bwino lomwe ndi zomwe akamba lero a Joyce Banda, mwina kusiyanitsa motani kapena kuzifananiza motani? Mwina kwambiri kuzisiyanisa kwake ndinganene kuti tiyambe ndi kufanana kwake zimaoneka kuti ambiri pafupifupi atsogoleri onse atatu Lazarus Chakwera, a Joyce Banda komanso a Peter Mutharika amakamba kwambiri zomwe anakwaniritsa kapena zomwe akukwaniritsa kuzipanga kuthekera kwawo. Aliyense kuimba ngoma yake. Aliyense kuimba ngoma yake kuti ine ndimakwanitsa chakuti, ine ndimakwanitsa chakuti. Koma mwina tikangana kwambiri a Joyce Banda lerolo akuoneka kuti atsindika kwambiri mwina kuwakumbutsa anthu zimene anachita ndi zimene akufuna kuti zichitike. Tikangana theme ya convention yawoyi akuti restoring hope, kubweretsanso ati chiyembekezo. Ndiye zikuoneka kuti kwambiri akutsindika pamenepo wapatsa anthu chiyembekezo kuti kumene tikuchokerako kubwezeretsanso chiyembekezo komanso kumanga limodzi dziko. Akutero kuti mu ntchito imene tikumanga dzikoli iwo mukuona kwawo ngati chipani komanso iwo ngati mtsogoleri akuti zinthu zina sizikuyenda bwino. Apopo sanabisi anakhalapo memba wa chipani chawo, chinakhalapo memba wa Tonse Alliance, atsindika kuti panopa mwina dziko livomereze kuti zinthu zina sizikuyenda. Nkhani ngati zachuma sizikuyenda, nkhani zokhudza njala zimenezo anena kuti sizikuyenda. Ndiye akunena kuti iwowo anayamba azichitapo mu nthawi yawo, anamangirapo anthu nyumba ngati anthu osauka, amagawa ngati chimanga ndi zina kuti anthu amanena kuti mtsogoleri wanje umagawa chimanga. Akutero ndithu kuti anthu amanena kuti mtsogoleri wanje ogawa chimanga, koma iwo akunena kuti kugawako kwa iwo zinali ngati kuthandiza anthu amene akuoneka kuti ngochepekedwa alibe kuthekera kuti atha mwina kukwaniritsa pasokha, mwina kuzipezera kandi chakudya chokwanira, kuzipezera kandi pogona pokwanira, ndi chifukwa chake amapanga zimenezo. Ndiye akunena kuti iwowo akubweretsanso zimenezo, chiyembekezo chimenecho mwa anthu. Nkhani yokhudza omwe abwera kuno makamaka zipani zina, zipani za UDF komanso Mafunde, sitidamve mwina akamba kwambiri zokhudza mgwirizano, mwina tinene kuti achita dala motero. Titakutero koyambirira, komano chamkatikati mukuyankhula kwawo ngakhale sanatengepo nthawi kwambiri Joyce Banda ananena kuti Amafunde tikumana mawa lino tione kuti tiyenda motani. Akati tiyenda motani ameneyu mwina kwa munthu amene akungomvetsera komanso amene akutsatira ndale, ndiye kuti tiyenda limodzi ameneyo ndoti mwina chilipo chimene akugwirizana kuti kupita kutsogolo atha mwina kupanga za alliance. Komanso tikambe pano kuti si Mafunde yokha imene yabwera, muli chipani cha
People's Development Party cha akondwani Nankhumwa yomwe mtsogoleri wake ndi akondwani Nankhumwa. Komanso pali UDF amene akuwayimira ndi Aisha Mambo amene ndi wachiwiri kwa Spika wa Nyumba ya Malamulo komanso ndi phungu wa chipani cha UDF. So kupezeka kwa anthu amenewa ananena kuyambirira Chakhame Ben Chakhame ananena kuti mwina kupezeka kwa anthuwa sikutanthauza kuti Amalawi ife ndi amodzi. Ndale zathu timapanga koma anthu ife ndi amodzi. Choncho palibe chifukwa chonena kuti ena mwina azikhala ngati akuchita mwina monyoza anzawo kapena kuti ngati awa akupanga zinthu zawo sangapezeke anatanthauza kutero. Komabe tikayang'anira ndale zathu, anything can happen in politics, more especially ndale zathu za ku Malawi kuno. Taonapo ndithu kuti mwina chipani china chinabadwa kuchoka mchipani china anthu kumati udani ukhala mpaka komayi ndithu kupeza kuti amwera chikho chimodzi nde mwina kupezeka kwa mbali zinazi zikungopereka chisonyezo kuti ngati patakhala kuti mtima wa Alliance ulipo ndiye kuti kuthekeraku kulipo choti anthuwa apereka kale platform kuti atha kumakumana ndi kumakambirana. Ndathokoza kwambiri Kasem. Zikomo kwambiri Dickson. Ndithu uzanga amene Kasem awo bikufotokozapo zokhudza mmene zikukhalira kuno ku Crossroads Hotel mu mzinda wa Lilongwe mchipindachi chotchedwa Sabitwa kumene kuli msonkhano waukulu wa chipani cha PP. Tingoonako pang'ono zomwe zochitika muno kenakonso tikhala tibwera ndi ena kucheza nawo kumva kuti kodi akuona motani zokhudza msonkhano umene wa chipani chimene cha PP. Chitandizo chathu ife amai chembekezo chathu ife Malawi tigwirane manja ife amai tirugo patsogolo amai chitandizo chathu ife amai chembekezo chathu ife Malawi tigwirane manja ife amai tirugo patsogolo. Ndathokoza kwambiri amayi emena ndife. Tabwera pita kwa amayi tabayi iwe mwana uyu inetu ndimaona ngatango imba 2 minutes koma ndi patali kwa tiye timuombere mmanja mwana fly well mwana pamene amayi amuyitana kumpatsa chanza si chinthu chamasewera chimenecho ya basi oye okay oya chabwino mwamva zikoma kwambiri mwamva hey mwamva zimene amamuza amayi akutapita ku Dubai mawa uyu sizabwino zimenezi. We have a lovely mother who takes care of Alliance wife. Look, she has just identified talent here, and I know they will be a step further. This boy will not go. Timagamba kuyambirira kuja zokhudza zipani zosiyana zomwe zabwera kuno ku Crossroads Hotel. Ndetufati ngomva kuchokera kwa nthumwi za zipani zimenezi kuti kodi chifukwa chimene apezekera kuno komanso mwina akuonapo motani pa zimene zalankhulidwa ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha PP amene wanti Joyce Banda. Tifuna timve kwa iwo kuti kodi zinthu mene azionera kuno angafotokozepo motani mwina mayi tikulandeni pano pa Zodiac. Poyamba tikudziweni. Ine ndine Mai Gloria Chawinga, Director of Women wa chipani cha PDP chakondwani Nankhumwa amene akuyembekeza kuti 2025 alowa mboma. Chabwino mwina chakubweretsani kuno nchani ino a PDP? Chatibweretsa kuno anatiitana kuti tizaonere nawo convention kuti nafeso tikuyandikira kukakhala convention posachedwapo ndiye tionere nawo. Chabwino anthu azikuonani pa kamera apo kuyang'ana kamera na chipani cha PDP mwina pazomwe alankhula Joyce Banda mungaombe mpota motani? Amayi Joyce Banda pa nthawi yawo imene analamulira pa nthawi yawo analamula
2 years koma nalamula chabwino uthenga ndotani opita kwa amene amakonda chipani chanu cha PDP pamene tikamba kuti nanunso mukuyembekeza mwina kukhala ndi msonkhano ngati otere mtsogolomo? Uthenga wanga ndokuti chipani cha DPP pamene chikuyembekezeka kulowa mboma PDP chosani pamene PDP chosani mukachosa PDP tikuyembekeza ukalowa mboma ndiye kuti ifeyo tili ndi maziko dziko lonse ndipo ni chipani cho chimene akondwani na nkhumwa akuchiyembekezera kuti ifeyo azalamulira boma la PDP mwakadaulo chifukwa iwowo akhalapo nduna mosiyanasiyana maunduna osiyanasiyana nthawi ino akudziwa chimene iwowo akuchita chifukwa president amafunika aziyamba akhalapo nduna kwa akakhalapo nduna amadziwa chimene amachita pamene sanakhalepo nduna chimene amachita sachidziwa. Tathokoza kwambiri mayi. Sikomo kwambiri. Amene akuchokera ku chipani chimene cha PDP kufotokozapo chomwe chinabweretsa kuno anena kuti abwera kuno fota anawayitana apezeka kuno fota anawuza kuti ayi bwanji mudzakhale nawo pa msonkhano wathu umene wa chipani chimenechi cha PP de kunoko alipo ena amenenso tamva mbali yawo tinanyezapo nthawi ina ndi UTF amenenso amafotokozapo kuti iwo anawayitananso kuti adzakhale nawo pa msonkhano umene mpake apezeka kuno ku Crossroads Hotel. Ndi msonkhano umene wabweretsa ndithu pamodzi zipani zimenezi za PDP komanso chipani chimenechi cha UDF. Pali zambiri zimene zikuchitika kuno zipitirabe kumamva kuti kodi zinthu zimenezi kodi zili motani akuziona motani mbali ya mene zilili de kuna timveso kwa ena makamanga mai Aisha mambo tukulandireni pano pa Zodiac. Zikomo kwambiri. Mwina ngati UDF mwaziona bwanji zinthu zimene zakhalira kuno kutsatiranso kuti mtsogoleri wa chipani chimene cha PP wakulankhulani komanso wafotokozapo mfundo zawo ngati chipani cha PP? Choyambirira ndithokoze kwambiri achipani cha PP chifukwa choganiza kuti atiyitana ife azipani zosiyanasiyana kuti tizakhale nawo pa convention yawo. Izi ndi zimene zimafunika ifeyo ngati Amalawi chifukwa tangosiyana zipani chifukwa chakuti mdziko muno muli democracy ndiye zimene zosatipangisa kuti ifeyo ngati Amalawi tikhale omenyana kapena kusiyana pa nthawi imene tikupanga zinthu zathu. Izizo zimene achita zinthu zabwino kwambiri monga mwaonera ndabwera ndine wosangalala ndibe nawo mangawa wena aliwonse chifukwa iwo ndi Amalawi inenso wa UDF ndine Malawi. Monga president achipani cha PP afotokoza mfundo zawo zimene ankapanga m'mbuyomu komanso ndi zimene akukonzekera kupanga mtsogolo muno zimene zonse ndi zimene iwo waziona ngati APP. Ifenso ngati chipani chathu nthawi yathu sayikwana chipani china chilichonse nthawi yawo sayikwana tikhala tikugulitsa manifesto athu kuti Amalawi asankhe mtsogoleri amene akumfuna malingana ndi zimene tizikamba koma amene anenera mayi Her Excellency mayi Joyce Banda anena kuti Amalawi timatha kumangotengeka ndi zimene anthu akunena komano nthawi ikwane imene wina aliyense aziti akamva zimene akunena achipanichi kumva zimene akunena achipanichi ndikukhala pasi ndikuziganizira kuti kodi akungotinamiza kapena apangadi nthawi imeneyo ikubwera ndipo ndapempha Amalawi kuti asasankhe munthu chifukwa cha mtundu asasankhe chipani chifukwa cha chipembedzo koma asankhe chipani komanso mtsogoleri amene akuona kuti athandiza Malawi chifukwa Malawi ali m'mavuto ochuluka. Pankhani yokhudza kutukula moyo wa mayi Bandale ndi zimene alankhula Joyce Banda kwa inu mungazukutepo magawo ake ati? Kwani chimene chandisangalatsa ineyo ndichonena kuti mayi Joyce Banda ngati mzimayi afotokozonena kuti nthawi yatha yoti mzimayi azivutika chifukwa chokuti akutenga nawo gawo Bandale wina aliyense ali ndi ufulu kaya ndi mzimayi kaya ndi mzibambo choncho ife tisatukanidwe ngati azimayi ifo choti tikutenga nawo gawo kumbali ndiye nthawi iyi ndionena kuti tonsefe azimayi tigwirizane kaya ndi APP kaya ndi MCP kaya ndi DPP UDF tibwere pamodzi tionetsetse kuti mzimayi wina aliyense asavutike chifukwa cha ndale komanso ifeyo ndi amene mavuto timadziwa bwino kwambiri timamva
kwaona kwagwira ndi ifeyo ngati azimayi titsogolere kuti Malawiyu akhale okomera tonse. Zikomo kwambiri fanya nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Mayi ameneyo mayi Aisha Mambo kuchokera ku chipani cha UDF kulongosolapo zomwe atolapo kuno ku Crossroads Hotel kumene kuli msonkhano waukulu umene wa chipani cha PP. Tikhalenso tikubwerera panjapo kuti tione kuti zili motani pamene tikamba kuti posachita pandi pamenenso mtsogoleri wa chipani chimene cha PP amene ndi mayi Joyce Banda akhale akunyamuka mchipinda muno pamenenso tione ena akutsalirabe potipeza kuti msonkhano umenewu ukhale ukutsirizika limeneli ndi mawa loweruka. Nde kuyamba kwake kwayamba ndithu mwachonchomo chifukwa chonena kuti akuluakulu amenewa afotokoza kuti nthumwi zomwe zabwera kuno mmene mukuonera mchithunzimo zochokera mzigawo zonse za dziko lino atikusonyeza kuti chipani cha PP ndi chipani cha dziko lonse. Nde posachita patikhalenso tikuona kuti kodi kunjako zili motani komanso kodi anthu amene anabwerawo akuyembekeza zotani kuchokera ku chipani chimenechi cha PP potsatiranso kuti akwanitsa kuchititsa msonkhano umenewo waukulu kwa chipani chimenechi cha PP. Tingomva kuti zili motani kutsogoloko kena kuti khalenso tikubwera pano kuti tionepo kunjako kuti kodi zikuoneka bwanji kwenikweni pamene tsopano anthu ena ayamba kunyamuka pamalo ano pamene msonkhano umenewu ufike mpaka na mawa loweruka. 2012 dziko muno zinthu sizinkaenda bwino. Tikukumbukira bwino lomwe kuti 2012 mafuta ankasowa. Okay. Zinthu zinkavuta koma mayiwa anasintha zinthu. Ndipo tikukhulupirira kuti 2025 ndi utsogoleri wa PP ndikukhulupirira kuti china chilichonse chizasintha zikomo kwambiri. Yaombere mmanja anyamata athu aku polytechnic yawo manja mwawo mmenemo. Zikomo kwambiri mngozoka khala. Thank you very much. Pa nthawi ino ndingofuna ndinene mwachidule kuti mawa mkumano wathu udzayamba 7 o'clock mamawa ndipo tikuyembekezera kuti atsogoleri nonse nthumwi zonse zimene zachokera kutali zakhale pa mipando yawo 7:30 mamawa ndipo Her Excellency akuyembekezera kuzafika pa malo ano 8 koloko mamawa ndipo mwambo wonse udzayamba 8:15 mamawa ndipo tidzayamba ndi mapemphero kenako Her Excellency adzatiyankhula kutha pamenepo kupitirirabe ndimene tikunenera kuno ku Crossroads Hotel kumene msonkhano wa chipani cha PP uli mkati. Tikhoza kunena kuti tsopano msonkhano umenewu ukupita kumapeto pa tsiku loyamba la lero. Timakamba kuti msonkhano umenewu uchitika masiku awiri, lero ndi mawa. Ndipo lero mwina tikhoza kunena kuti apa ndi pamene tinganene kuti afika kumapeto. Tinali mkatimu mmene taona ndithu zimene zayankhulidwa. Panali zoyankhula mtsogoleri wa chipani cha PP Joyce Banda ayankhula, ndipo ndikaonanso panja pano zikhala ngati kuti anthu ayamba kukonzeka tsopano kuti mwina mtsogoleri ameneyu ndi nthawi yoti yafika kuti mwina atuluke. Mwina nzanga titalowa kunjaku kuti tione mmene zikukhalira pamene tikukamba kuti azimayi ndithu achipani chimene cha PP chita line up kukonzekera kuti mtsogoleri wawo achoke pamalo pano. Galimoto imene akwere mayi Joyce Banda ndi imene ili apayi, imene anafika nayo pano limodzi ndi Chief Justice retired Richard Banda kufika ndithu kuno ku Crossroads Hotel. Ndiye kuno tinalipo ndithu ambiri ndi zanga pa Helbert Katanda amene ndi mtolankhani wa wireless ya Luntha. Mwina Helbert umamvetsera ndithu zimene anakamba Joyce Banda
ngati mtolankhani watulapo zotani pazoyakamba za a Joyce Banda? Mayi Joyce Banda akamba zochuluka kwambiri kufotokoza zambiri ndi mmene kumakhalira ku msonkhano waukulu wa chipani chilichonse mmene zimayankhulira kuwauza anthu kuti ayi tikapambana mchisankho komanso zina zambiri, koma chopatsa chidwi kwambiri chomwe Mayi Joyce Banda ayankhula mwina kungokambapo kuti Joyce Banda anatsindikapo mfundo zingapo, imodzi mwa iyo ndi kutukula amayi kuti azitenga gawo pandani. ya nkhani imene anatsindika kwambiri yomwe anagonako kwambiri ndi imene yonena kuti akufuna amayi ochuluka azitengapo gawo. Anapereka zitsanzo za mmene amayi amakhala akutukwanidwira nthawi ya kampeni. Amakamba ndithu modandaula kuti amayi ambiri amaopa kuti atukwanidwa kapena atchulidwa mayina ena osakhala bwino, chifukwa chake safuna kutenga nawo gawo, komanso chifukwa chake mwina saonetsa chidwi chochita nawo masankho kapena mipando yosiyanasiyana. So amakamba kuti nkhani imeneyi ndi nkhani imene ikubwezeretsa amayi mbuyo. So amati kupita chitsogolo chipani chawo cha PP chionetsetsa kuti zonsezi ndi nkhani za kale, zikhale nkhani zonena kuti asadandaulenso amayi, komanso mchisankho chimenechi pasakhale mzimayi yemwe akunyozedwa. Anakambaponso kuti amene atapezeka akunyoza amayi m'masankho amenewa amtengera ku bwalo la milandu kuti akayankhe kumeneko, kuonetsetsa kuti amayi akutenga nawo gawo. Ndi nkhani yayikulu imene Mayi Joyce Banda amakamba muzolankhula zawo. Mwina anthu akhoza kumaona kuti pokhala mayi akukoyera mbali yawo, pokhala mayi tikaonanso chipani cha PP kuno Crossroads Hotel tsiku la lero zikuoneka kuti ingakhale chiwerengero cha anthu amene afika ochuluka ndi amayi. Mwina anthu kupaona kuti akokera amayi kumbali yawo pokhala munthu amayi, nkofunika motani kuti amayiso azikhala akutsogolera nawo ku decision making makamaka kundani? Tikayang'ana kwathu kuno ku Malawi tidalowa nawo mu mgwirizano wa mabungwe aku Africa umene umaonetsetsa kuti amayi akhale patsogolo. So tikatenga mapozishoni angaponso amene amayi akhala akugwira ntchito, akhala akutsogolera ndi mapozishoni oti ayendako bwino. Tikambe nkhani yaku ombudsman, nkhani yaku ACP ndi kwina kotero. So ndikofunikira kwambiri kuti amayi azipatsidwa di mpata oti akhoza kutenga nawo gawo pa chisankho, komanso mwina maudindo osiyanasiyana atamayesa ndithu kuchitako moteromo, mwina zinthu zikhoza kuthandiza, chifukwa inde abambo ndi ofunikira kwambiri amagwira mbali yawo, komano kufunika kwa amayi sitingakuyike pasi kuti amayi ngosafunika, ndi ofunika kwambiri, chifukwa madesishoniso amene amayi amapanga nthawi zambiri amakhala madesishoni opindula kwambiri ngati dziko. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Helbert Katanda, mtolankhani wa wireless ya Luntha, wireless imene yakanema kufotokozerapo ziwiri zitatu zimene zachitika kuno ku Crossroads Hotel. Ndiye tilowe mkatimu mmenenso muli mzanga Dickson Tivati Kondwe. Dickson, tatilandire tione kuti mkatimo mwina pakadali pano mukuchitika zotani pamene tikukamba kuti anthu ayamba kukonzeka kuti alandire a Joyce Banda. Dickson, imene zilili kuno kusapezwa pamene mtsogoleri wa chipani chimenechi cha People's Mayi Joyce Banda akutuluka mchipinda chino, mmenenso akambapo nkhani zingapo zimene akuona kuti ndizothandiza kutukula chipani chawo, ndipo msonkhano umenewu ukhale ukutsirizika mawa lino loweruka, pamenenso adzakhala kulengeza za ena omwe awasankha kukhala adindo a chipani chimenechi cha PP, komanso kuwunikirana zokhudza 2025 kodi ulendo wa chisankho ayende motani, komanso kodi ngati PP mwina akugwira nazo bwanji ntchito zipanizi. Izinso ndi zina mwa zomwe afotokozapo kale lero makamaka mukulankhula kwawo kuno ku Crossroads Hotel pamene amatsegulira msonkhano umenewu wa chipani chimenechi cha PP. Nde metamukuona mthunzi mwendithu adindo azipani za PDP, UDF, manso ena a PP akunyamuka ndithu malo ano, mmene kunabweretsanso ena amene okonda chipani chimenechi ochokera mzigawo zonse za dziko lino. Kasi Maubi pamene tikamba kuti tsopano atsiriza kutsegulira msonkhano umenewu ndipo upitirira mawa ndi mmene zayendera nkumafotokoza motani pamene tikuyembekeza Joyce Banda kutuka mchipinda chino.
chachikulu mwina chingotengera kwambiri pa communication imene apereka chakumapeto amene akuyendetsa msonkhano umenewu akunena kuti chisankho chosankha adindo atsopano achipani chimenechi chichitika kwambiri mawa, ndipo akunena kuti zonse zochitika pa nthawi imeneyi zizakhala kuti ndizamchipita in-house, ndipo sazalola ngati alola nkhani kuti apange achamule mwina zimenezo, koma anena kuti akazamaliza zonse azabwerano kupereka update kuti ngatimu chisankho chachitika, amene apambana ndi awa asankhidwa pa udindo wakuti, awasankhidwa pa udindo wakuti. Ndikukhulupirira kuti process imeneyo apereke ndithu mwayi ponena kuti anthu atsatire mwadongosolo convention ya chipani chimenechi cha tiyese kuti kodi yankho ya ikasi mwina kufotokoza kwake kuti mawa pamene angakhale akutambasula makamaka zambiri zokhudza mmene zayendera komanso mmene zakhalira chabwino Dickson. Ndiye mwina tingotsatira mmene akufotokozeramo. Mafumu kati zimenezo mawa mamembers athu akandiuza kuti akutanthauza chani. Mawa 12 o'clock ndizichamanena ziya kuti ine ndichitidwa interview. Koma mgwirizano ndi mafundi. Mgwirizano wanu ndi mafundi. pakadali pano mmene anafotokozera kasimu chakuti pakhale makamaka dongosolo lokhudza mmene ziyendere chitsogolo chake zokhudza msonkhano umenewu, komabe tikhalanso tikumva zambiri kuti kodi ngati PP akutipo bwanji zokhudza mmene zakhalira tsiku la lero. Mai Joyce Banda zikuoneka kuti zikhalabe zovutirapo kuti tilankhule nawo kuti akhala kulankhula bwino lomwe mawa lino. Nde pakadali pano tapatsa nzathu ku sector 5 tikhale tikubwerera ku area 47 sector 5 kuti kumeneko chance mloza Banda komanso ena atenge bwaloli. Zikomo kwambiri. Mtsogoleri wakale wa dziko lino nkhani zingapo ndithu zimene zalankhulidwa pa msonkhano umenewu. Mu studio muno ndili ndi Yamikani Chitete amene ndi katswiri pa nkhani za ndale, komanso ndi Peter Jegwa amene ndi mtolankhani komanso amatsatira bwino zochitika mdziko muno. Msonkhano watsegulidwa mu mzinda wa Lilongwe ku Crossroads Hotel. Nkhani yoyambirira kwambiri imene timafuna ndithu timwena tiwunikirepo ndi nkhani yokhudza ndithu kupezeka kwa zipani za mafunde komanso chipani cha UDF ku convention imeneyi. Tiganizire kwambiri kapena ndimene ndithu zungoyenera kukhalira. Kumbali ya mafunde mtsogoleri wa PP Dr. Joyce Banda ananena ndithu kwayambirira kwenikweni mmene amamba kuyankhula kuti akukambirana ndekuti zikupherezera kupezeka kwawo ndizonena kuti akukambirana mwina mawa ndi kuja uno timva kuti akukambirana zotani, koma zikusonyeza ndithu kuti pakhala mgwirizano wina wake pa nthawi imene tikupita ku chisankho chotsatira. Chinanso chimene chinali ngati chochititsa chidwi palinso kupezeka kwa chipani chija cha PDP. Kuyambiriraku People's Development Party. Yes, People's Development Party. Mtsogoleri wake ogwirizira akondwani na nkhumwe. Kunali mamembala
koyambirirako amene amayendetsa mwambo sana achule yayi amachula amene abwera a UDF amafunde a PDP samachulidwa yayi amene anadzawachula ndikuwauza kuti ayimirire ndi Dr. Joyce Banda ngati mtsogoleri wa PP pamene ponso mwina tikhoza kuona kuti mwina pali kugambirana kwina kwake kwa mtundu wina wake kuwonjezerapo kwa amene anabwera timayang'ananso amene sanabwere kuphatikizapo amene sanabwere amene timayembekezera kuti abwere omwe ndi amchipani cha PP taonanso ndithu anthu angapo amene mwina timayembekezera kuti akhalako koma sitinaone zonsezi ndi nthawi yake imene zimadziwika timayamba kulozera kuti mwina atu pamawa kukhoza kuchitika izi za nyengo zake zimakhala zimene taona ku msonkhano wakulu umene wa chipani cha PP komanso china amene tawaonawa ananena ndithu kuti anayitanidwa kusonyeza kuti APP anali omasuka kuyitana azipani zina kuti dzaonerereni msonkhano wathu kuyitana kumene kungotengeranso mmene ndale zilili m'Malawi zikuonetsabe ndithu kuti tikupanga advance tikutsogola ndithu mkaganizidwe atsogoleri athuwa kuzipani zosiyanasiyana akutsogola mkaganizidwe pomayitana azipani zina kuti adzakhale nafeni sikuti ndi nkhani ya mgwirizano yokhayo kuti mwina chifukwa choti akukambirana komabe anthu mukamaonerera zochitika za anzanu ndi chimodzimodzi mwina ndingopereka ngati chitsanzo kwa azimaife tikakaonerera ukwati tikakaonera bridal shower timakatengerapo ma ideas ena ndi ena maganizo kuti mwina ife zathu tidzapange chonchi ndakuphunzitsanabe ndithu kakuoneka ndithu ka learning process kuzipanipo yamikani ndikuona pa zipani zimene zilipozi mafunde ndi chipani chimene chinatuluka mu Trans Alliance UDF inali pa alliance ndi DPP ndipo alliance imene tikudziwa tonse kuti sukutinso ali pa alliance PDP ndi chipani chimene changobwera kumene mwina chikuyang'anayang'ana kuti kodi nditha kukhala ndi ndani apapa sitinganene ndithu uku ndekulowera kumene tinganene ndithu kuti mmene chisankho chimene chilili mmene munafotokozera tisanayambe poyambirira kuti usanayambe msonkhano kuti mmene chili chisankho cha 2025 sungapite wekha kuyambirira kumene kuyamba kwake ndithu nkumeneko ajegwa anadzanenapo kuti kukambirana kumene ananena ngati po Dr. Joyce Banda potsekulira paja kumayamba ndithu choncho kupezeka kwinaku anthu akadasinkhasinkha ukukulinga tino kumaona kuti kodi awa mphamvu zawo ndi zotani ife tingalowere kuti kumene kuti kakhala ndi advantage yotani ndiye sapoti nthawi ikadalipo ndithu patsogolopa timva koma anthu akhangati ndithu akupimana eti titeru nachita chidwi kwambiri ndimene analankhulira Dr. Joyce Banda kuti iyi ndi nkhani imene tikuyenera kuti mawa lino tikambirane koma ndikutengera kuti a Joyce Banda ndi mtsogoleri wa chipani cha PP tinganena kuti convention ingakambirane ingagwirizana zosiyana ndi zimene akunena mtsogoleri wa chipani anena ndithu motsindika kuti akhala akukambirana ndekuti za ku convention izi zikhala kupanga build on zinthu zimene zakhala zikuchitika kale akanakhala kuti ndinenenso kuti anthu andalewa amakambirana ndithu sindikuganiza kuti APP chipani chimene akambirana nacho ndi chamafunde chokhachi amakambirana onse azipani zosiyanasiyana komano kumene zokambirana zikulowera ndi kumene kumapangitsa kuti kukambirana kwanu kukhale ndi tsogolo kapena kusakhale ndi tsogolo kukafika pamene zafika ndi mafunde kuti kukawaonetsa ndithu mowanyadira mpaka na president chifatu zipani zikayitanana kuma convention nthawi zambiri amene amapita kukayimirira chipani chongoyitanidwa mwina amakhala mlembi wamkulu nthawi zina anthu amaudindo ammusi koma amafunde amene wapita ndi president wapamwamba penipeni ndiye ndikuganiza kuti ndime yayikulu mwina achitako kale pokambirana nkulozerana kuti ife tifuna kuti tingagwirizane mgwirizano wake ukhale motere ndiye kuti nthumwi kuyankha funso lako chance zikangokhala ngati kupherezera ntchito yayikulu imene yachitika kale pa atsogoleri imene amakambirana in the background
yamikani kusapezeka kwa Ibrahim Matola amene akhala ndithu ali pampando umene wa secretary general wa PP ndikukhupira kuti mmene timayamba mchapena kuti munatione kuti kodi mwambo wotsegulira kuziyenda bwanji koma Ibrahim Matola sinaoneko kumeneko kuyayi kunalibe zikutanthauza chani zimenezi amene watu mwina tikhanga tiri kwayika maunkamwa ngati panalibe zovuta zina zimene sizinapezeketse kumathokhala matenda pamathokhala maliro ma emergencies osiyanasiyana koma ngati ma emergencies osewo palibe amene wasali limodzi pano pati sapchatiresoyi amene wasali limodzi ndipo yamba paja timati ayika bwanji acting secretary general ayika bwanji ogwirizira munthu uyo winayo alipo ndipo ali moyo nde kusapezeka kwawo ngati sitimva statement ina kuti ayisadapezeke pazifuwa iza ayisali limodzi nde koma tikungoona kuti zichatimanenazo kuti kukhala cabinet minister munthu umathokhala nduna uli in your own capacity your personal capacity as nduna uli ku chipani china nepakadali pana kuti ndiwogwirizira ndiye bezikhoza kuonetsa akanakhala kuti chabwino sanapezeke koma tikumva kuti akuti akapikisana nawo kuti apitirize kukhala pampando umenewo ikadakhala nkhani ina koma kusapezeka ndi kusakhalanso mmodzi mwa makandidate pa chisankho chimene chipani chichite mawali zikusonyeza ndithu kuti amwina tisayembekezere kuti Matola apitirira kukhala mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimenechi cha People's Party mwina akupuma aganiza zopuma ndithu kuti mwina asakufuna kuchita za ndale za zipani tunguaganizira mpaka na pamene angati yankhule Dr. Joyce Banda analankhulapo ndithu pa nkhani zosiyanasiyana anakumbutsa Malawi mmene zinalili nthawi imeneyo mu 2012 mmene amalowa ndithu boma mpaka na 2014 afotokoza zambiri kwa basi zachuma kuchepesa imfa za amayi madzi abwino kwa anthu nkhaniso ya magetsi kupereka chakudya kwa anthu ndi zina zotero kuti mmene ali forum yo akumbutsa anthu kuti izi zimene tinachita tili mboma wakumbutsa anthuko nde kuti amakumbutsano ngati dziko lonse komano tikaona ndizo kachita ku convention akanakhala kuti anali ndopikisana naye pampando wawo wa president famete umvera palibepo opikisana naye akanakhala anali ndopikisana naye mwina zinali fundo zimene akadanyazo kuti ineyo ngati mtsogoleri mukandisankha ineyo izizi ndi zimene so ndizapanga advance kuti chipani chathu tipite patsogolo koma apa chifukwa kunali ku convention kwawo alibe sopikisana nawo sinali forum yoyenerera tikayamba kampeni kuti zokopa anthu zikayamba zimenezo zimene aziyankhula kwa Amalawi osati ku convention chabe koma mwina chifukwa chokuti anali ndi kuthekera kuti anthu ambiri anali ndi chidwi kuti amvere kuti kodi amayi ayankhula chani ku convention nanga simwina akamapangitsa misonkhano inayi tinganena kuti anthu omvera amakhala mwina ochepa koma papa omvera anachuluka chifukwa anthu ambiri akumakhala ndi chidwi kuti amve kuti atsogoleri azipani zosiyanasiyana ayankhula chani kumene akupanga msonkhano wawo waukulu wa chipani koma kunena zimene anapanga iwo ali president iyo ni mbali yokopa anthu kuti mwina tidziganizira kuti 2025 amayi tingadzabwerereso msonkhano uwu ndi msonkhano mwazina wokonzekera chisankho cha chaka chamawa nde suti tingachite kuzisiyanitsa kwenikweni akupanga msonkhano uwu kuti akonzekere nde kuyala mfundo akuyala chifukwa kuti ndi package ndi zinthu zindi zimodzi chipani chawo chikukonzekera kuzachita nawo chisankho chaka chamawa nde akuyambiratu kufotokoza madelegates adziwe dzikonso lidziwe kuti kodi iwowo ayima potani panali pankhani yomwe panali chinthu chimene ananena ngati kuti angodutsapo koma ndithu ndikuganiza kuti chimene akuchikhulupirira ananena kuti
akufuna kuti chisankho chaka cha mawa chizakhale chisankho cha record. Munthu adzidzanena kuti ine ndakwanitsapo izi ndiye pamene pamabwererano zimene iwo amanena kuti anachita bwino mu nthawi yawo. Ananena ndithu kuti chaka cha mawa tikamazachita chisankho aziza kufotokozerani kuti iwo anachitapo chani ngati umboni woti malonjezo amene akuperekawo adzakwanitsadi. Famana kuti anthu aya kampeni anthu amalonjeza zinthu zambiri zabodza ndekuti tidziwe kuti ili sibodza ili muzizapereka malonjezo ndi kunenanso kuti ndachitapo izi motere pamene pamabwerera kufotokozera zimene iwo akuti anachita mu zaka ziwiri zimene iwo anali pa mpando wa president wa dziko lino. Pali nkhani yaikulu kwambiri imene kumalawi kuno takhala ndithu tikuyikamba pano zaka zikutha, nkhani yoyika amayi maudindo. Anakhazikikapo pa nkhani imeneyi kwambiri kuti anathokoza bungwe la Oxfam wachitsanzo kuti kugwira ntchito yotamandika pothandiza amayi kuti akhale maudindo, koma anadandaula kuti amayi akutukwanidwa kwambiri. Tini waye kuti ndi amikani pompa amene ndithu ndi mmodzi mwa amayi akuti amayi akutukwanidwa kwambiri zimene zikuwayikitsanso kuti mwina asachite bwino pa nkhani ngati imene ya maudindoyi. Nkhani imeneyi kwathu kuno kunazoona timakhala ngati pena timati chani step imodzi patsogolo kenaka tibwerera kawiri mbuyomo. Ndangochitikirapo mwayi kuti za ayankhulapo apangakotako issue imeneyi. Of course timembekezera kuti aninapo mokhala iwo amayi. Padzana tinazoona zinachitika ku parliament kumalozana kuti iyayi zovala mwavalazo sinza usiku sizoyenera kuno kenaka iyayi imene amachitira iyayi tapanga withdraw kaya chani. Amayi akutukwanidwadi ndizoona, ndipo ambiri mwa amayi pachitika mastadi osiyanasiyana amene aonetsa kuti azimayi ambiri amene amakhala ndi chidwi kuti ineyo ndikayimire ngati pa mpando uwu amabwerera mbuyo chifukwa choopa kutukwanidwako. Titangoti lero olopompano tingotsekula mwina ngati masamba amichezo awachina Facebook ndi zinzake kuti tingopanga Google azimayi amene tikwadziwa amene ali patsogolo kundaliwa. Makomenti amene amakhala pamenepo onyoza amakhala ambirimbiri. Inu to achanse mutha kuyankhula chizungu apapa chola kuika kumwina ndi past tense kamwayika poti posayenera ndingopanga ine zimene zozo mumva broken English mwakuti amatenga anthu uno azibambono makamaka amatenga a very very small issue imene mungapange point kwa azimayi ndezi makhala ngati kuti zikuabwerezereza azimayi ambiri mbuyo. Ndipo izozo ndizoona mchitidwe umene ukubwezera kwambiri azimayi mbuyo kuti tisapite patsogolo kukayimira kupikisana nawo mipando ngati imeneyi. Anayilumikiza nkhani imeneyi yoyika amayi mipandoyi ndikuyilumikiza ndi nkhani yopereka ndalama ino ma handouts titirero ndithu kuti mukalandira ndalama mudye ndalama zimenezo. Anafotokozapo ndithu moteromo. Tinene kuti nkhani imene ya ma handouts kapena yopereka ndalamayi ikumakhuzaso kwambiri amayiwa. Chifukwa chokuti mmene timakhalira muzikhalidwe zathu zambiri timanena mutu wa banja mamuna mutu ndi amakhala controller of resources amene chithumba chimakhala kuti nthawi zambiri chili ndi abambo. Chifukwa kuti chithumba chili ndi abambo zimamveka ndithu kuti munthu wa bambo ngati akuyimira funa udindo ka MP amatha kugulitsa nyumba yoti ndi abanja, kutenga katundu nyumba woti ndi wa banja lonse lija. Zimene sizichitika ndi amakhala nazo ndalama zija nanga so wagulitsa zinthu zoti ndi za banja kukapangira kampeni. Pomwe amayi sikwenikweni kuti akhoza kukagulitsa chinthu chimene chili cha banja kuti akatenga ndi tigulitse bwanji nyumba iyi wauza amunawo kuti apange ndalama zokapangira kampeni. Ndekuti kumbali yokhala ndi ndalama zoti ukhoza kumakapanga ma handouts amene amaoneka kuti amakhala ndi zochulukirapo ndi abambo kuposa amayi nkuona ananena. Koma mwina tiyang'anenso mbali imene ili yabwino mukufotokoza kwawo Joyce Banda nanena kuti koma ngakhale azimayi amakumana ndi zipsinjo za mtundu umenewo umboni tili nawo kuti azimayi akumathabe kulimba mtima ndi kuchita bwino.
ananena kuti pali maiko amene democracy inazama inakhalako nthawi yambiri koma mpaka na pano akuvutikabe kuti akwaniritse kukhala ndi mtsogoleri wachizimayi, pomwe kuno ku Africa kumene kumalozedwa zala kuti democracy yake imakangati siya mphamvu kwenikweni. Kufikira lero Africa yakhalako ndi atsogoleri achizimayi akukwana 6, kusonyeza kuti pali zinthu zabwino zimene tingaloze kuti azimayi atha akwaniritsa kulimba mtima kuthana ndi mikwingwirima yonse ija mpaka na kukwaniritsa kupeza maudindo a utsogoleri. So there is a positive side that we can build on tikamakamba za kulimbikitsa amayi kutenga nawo maudindo a utsogoleri mu maiko ka muzipani ndi mu magawo siyanasiyana. Pali nkhani ina imodzi imene nachita nayo chidwi imene amalankhula a acting secretary general kapena mugwirizira udindo wa mlembi wamkulu wa chipani cha PP amene wanda Ben Chakame anafotokozapo nkhani zingapo, koma anafotokoza nkhani ya strategic plan kuti akuti chipani cha PP chinakonza strategic plan imene ndithu chikhale chikugwiritsa ntchito. Nachita chidwi kwambiri kuti kodi zipani zimalawi kuno zikumakhalanso ndi strategic plan yamikani ambiriwa ukafusa za strategic plan ya chipani amayitenga kuti manifesto ija ndi strategic plan mmene ananenera kuti strategic plan ikuyenera izipanga izikhala ikuyankhula zimene zili mu Malawi Agenda 2063. Ambiri zipani zathu tikaonetsetsa amangotenga manifesto yokuti izi zinthu zimene ife kuti zabweretse, komanso ko idea strategic plan ndi yabwino kwambiri tikatenga mmene zilili zipani zathuzi. Kungoti kuti uwawerengeso ma manifesto aja mukayala chonchi zimangosiyananso mwina kwambiri kuti awa kuti pamene panali iza ikapo zikachani zambiri zimakhala zofanana. Chimene chimasokonekera kwambiri sokuma manifesto wa kapena nelo strategic plan kuti mukafosa kuti formulation yake ma processes anaenda bwanje sirufuna kulowa nkalasi komano zimakhala zoti mwina adanditengako ine ngopeza yamikani yetu kuti tikale katembele document kale mbako ndithu zimeneza katembele document ndesi zimakhalanso nthawi zambiri. It's a good idea koma simakhala nthawi zambiri kuyankhula ndi zimene anthu akufuna mu chipanicho, komanso anthu amene ali mchipanicho kuti masomphenya awo ndi otani kuti chipani chathu tifuna tichiyendetse motani, chifukwa choti kumakhala nokungotenga timakozara tete atithandize izi. Koma pa zipani zimene zapangako misonkhano imene sofa palibe potamva amene atchulako za strategic plan. Ku DPP sikudatchulidwe, ku MCP sikudatchulidwe, ndikukhulupirira kuti kulibe. Ndi zimene timayankhula poyambirira paja kuti anthu amene akumatengedwawo akumayitanidwawo kuti mwina akakhale nawo azikaberako nzeru umaona ifeso mwina kwathu kujaso tichite ichi tisiyanitse, komanso mwina akhale very careful akhale ndithu paunike bwinobwino pamenepo kuti kodi strategic plan ndi chani, manifesto ndi chani, constitution ya chipani ndi chani, zisiyane azidziwa zoti ichi chikuunikira apa ichi chikuunikira apa ichi chikuunikira apa. Kulipo kupanga zinthu zofanana kungosintha mataito kuti iyi ndi constitution ndi strategic plan manifesto zonse zamkatimo zili zofanana. Tinamvanso kuti ali ndi mapulani ngati chipani cha PP kuti azipanga train mamembala awo kuti akhale ndithu akudziwa nkhani za utsogoleri. Ndikhulupirira kuti mwina zimene zingathandize mwina kumatha kusiyanisa kuti kodi document ndi chani. Ndi zofunikira kwambiri kuti momwe anafotokozera atakhala kuti azipanga bwino ndi zothandiza kupitisa patsogolo ndale za mdziko muno. Anthu amayenera kuti akhale akudziwa ndi kumvetsetsa kuti ine ngati ndili mu chipani ichi, chipani chathu chimayimira zinthu ziti, zinthu zimene chipani chathu sichingalole zitavuta zitatani ndi ziti, zinthu zimene anthu azizimvetsa. Ngati ndi udindo wanga ndimayenera ndidzitani kuyambira pati kulekezera pati. Ngati ndili membala wamba ndikafuna kudziwa zinthu zokhudzana ndi chipani ndipite kuti, ineyo ngati membala udindo wanga othandiza chipani ukuyambira pati ukulekezera pati.
zimenezi kunoko sizichitika kwenikweni yayi nde ngati awa akunena kuti afuna apange kupangadi zithandizira kuti tiyambepo kukhala ndi ndale ndi zipani za ndale za ndondomeko ndi madongosolo abwino kuphatikiza pamenepo zikanakhala kuti zipani zathu zimakhala zikupanga zimenezi sitikadaonatu nkhani zinachitika padzana paja zopita ku khoti ma elections asadachitike kuti yayi awa sakuyenera khoti ndeli zikatigamula ano kuti yayi apa pangani mwakuti chifukwa zonse anthuwa akadakhala maphunzitsidwa tikungonena no zipani zonse njema akadakhala maphunzitsidwa kuzipani zawozo kuti ifeyo chipani chathuchi chili ndi matraining awa matraining awo awunikira anthuwa zambiri bwezi zikupeweka komano chikhalanso mwina chinthu chapadera kuti zipani inside mkatikati mwawomo akamapanga mandondomeko ngati zimenezi kuti aziphunzitsana okha zichepetsa ntchito chifukwa timaona kuti mandondomeko ngati zimenezi amatraining kwambiri tu ndi ma NGO amene amapanga kuti ayi tikuita nawo tiphunzitse izi azipani ayitane zipani izi zikhalanso zikuchepetsa ntchito ya anthu ena ndithu mmene tamvera lero unali tsiku loyamba la msonkhano umene waukulu wa chipani cha People's Party PP mawa akhala ndithu akukumana nthumwi ku msonkhano umenewu mmene tamvera 7:30 zikakhala zikulowa ndithu musapitwaho ku Crossroads Hotel kuti akapitirize kukakhala zovota kusankha anthu maudindo siyanasiyana ndipo cham'ma 12 koloko tikuyembekeza ndithu kuti amene asankhidwe pa mpando wa president ndipo munatisa lankulenga lona amene asankhidwe foti ndikuti ndi Dr. Joyce Banda chifukwa chakuti akhala ndi akulankhula ku mtundu wa Malawi acceptance speech ndi kuvomereza kuti ndi amene akhale akutsogolera chipanichi kwa zaka zisanu zikudzazo ndi kumekonso kukakhala ndithu kutsiriza kwa msonkhano umenewu ndimafuna kuti ndimve kuchokera kwa inu pomaliza penipeni taona convention ya MCP taona convention ya DPP apa tufika ku convention ya PP tsiku loyamba latha mawa ndilomaliza tionapo zosiyana apa kapena ndi zomwe zijatakhala kuona zija kusiyana sungalephere ndi zipani zosiyana chipani cha PP zikuoneka kuti msonkhano wawo terekeza ndenawo ndokufupikirako zimenezi zikusonyezanso mwina thumba lawo silalitali kuyerekeza ndanzawo chifukwa kuti choyambirira ngakhala kuti masiku awiri mukati muonetsetse tsiku loyambalo ayamba chigawo chachiwiri cha tsiku ndikuti chigawo chakummawachi mwina inali nthawi yokuti anthu adzingofika tsiku lachiwiri lonso aonena kuti adzamaliza chigawo chakummawa nde masiku amatheka awiri amene tikangophatikiza kuzaona apanga tsiku limodzi zipani zina zija amafika usiku kuyamba mamawa mpaka na kufika usiku ndikuzafikanso tsiku linalo ndikuti misonkhano yawo inali yotalikirapo kusiyana ndi awa chinanso chimene ndaona chosiyana zipani za MCP ndi DPP misonkhano yawo kungoona chabe mmaona mphongo zochuluka mukaona msonkhano wa PP kungoona akuonekeratu kuti amene achuluka ndi anthu amayi zimene nachita nazo chidwi kwambiri kuti so zimene zikukhala bwanji koma taona ndithu kuti amene abwera kudzapanga msonkhano amene anabwera kuchokera ku Malawi Congress Party ndi ku DPP adachuluka anthu amuna pomwe ukuku opitirira theka maoneka kuti ndi anthu amayi ndi zinaita kuchitika uzi deliberate kuti ukhale amayi kungoganiza chabe zimenezozo sizingakhale deliberate komano tikatengera ma theories amati mtsogoleri akakhalapo wamkazi obwera kumbuyoko azimayi amatha kubwera mosavuta chifukwa akakhala ndi maissues amatha kumasuka kuti tikamfikira mtsogoleri wathuyo kusiyana ndi kuti pakakhala mtsogoleri wamuna azimayi kuti akafikire akanene kuti ineyo ndikumana ndi mavuto akuti samasuka nde zikuonetsa kuti ku PP kuchifukwa kuti tsogolera ndi amayi azimayi ambiri akumasuka akupita ndipo
list yonse ya anthu amene akulimbirana maudindo osiyanasiyana kungoti mwina pakali pano patilibe, koma kumene tikumvera pali ndithu amayi ochuluka amene akupikisana maudindo ena ndi ena, ngakhale maudindo ambiri akupitanso unopposed mmene tazioneranso ku DPP kunalinso maudindo ambiri amene analowanso anthu opanda kupikisana nawo, komabe uku kwa amayiwa akuchuluka ndiye sandifota amayiwa amatha kukhala omasuka kuwalandira ndikumva mavuto awo. Ndikukhulupirira ndithu kuti kwa lero tilekezekaye pamenepa, zina tizafunse mawa chifukwa muna titawayamba kufunsa zinthu zimene sizinachitika yayi, koma ndikukhulupirira ndithu kuti mwatsatira bwino msonkhano umenewo, kutsegulira kwa msonkhano waukulu wa chipani cha PP kuchokera ku Crossroads Hotel mu mzinda wa Lilongwe, kumene kunalanza athu amene atifotokozera ndithu zambiri. Tathokoza amene wakuti akugwira ntchito yotamandika kwambiri kufikira pano pamene ndithu timawunika nkhani zikuluzikulu zimene zachokera kwa akuluakulu amene akhala akulankhula pa mwambo umene wotsegulira msonkhano umene wa convention. Tikulonjezeni kuti mawa tikhala tilipo pano kuti tikufotokozereninso zambiri zimene zikhale zikuchitika ku Crossroads Hotel mu mzinda wa Lilongwe ku msonkhano umene waukulu wa chipani cha PP. Ndithokoze mu studio muno tinali ndi Amikani Chitete amene ndi katswiri pa nkhani za ndale, komanso tinali ndi Peter Jegwa amene ndi mtola nkhani komanso amatsatira bwino zochitika mdziko muno. Malo mwanzanga onse kuno ku area 47 at Bridge House, ine ndine Chancellor Banda, ndifuneni madzulo.